Kommunimut qineqqusaartitsinerput nangillugu nunatsinni kommunit avannarlersaanni partiit kommunalbestyrelsimut qineqqusaartitaat apeqqarissaarfigilerpagut. Avannaata Kommunia nunatsinni kommunit nutaajunersaasa aapparaat. Kommuni soqartuvoq tamaanilu innuttaasut assigiinngitsorpassuarnik atugaqarput. Kommunimut qineqqusaartut kommuni isorartooq innuttaasullu atukkamikkut assigiinngeqisumik inissisimasut qanimut qanoq sullinniarpaat? Tamanna ilaatigut apeqqarissaarnitsinni qitiussaaq, tusarnaarluarisi isiginnaarluarisilu. Siullermik kommunip avannarpasinnerpaartaaniit Qaanaamiit aallarniuteqassaagut. Qaanaaq maanngaanniit 1000 kilometerit missaani ungasissuseqarpoq, tassaniipporlu innuttaasut ilaat Uutaaq Henningsen. Taanna kaassuartakkanik atuisuuvoq. Ataguli kommunimit sullinniarneqartarnera qanoq ittarnersoq takoqqaalaariartigu. Innarluutilik kaassuartakkamik atuisoq Qaanaami kommunip allaffianut saaffiginnissagaangami uani soorlu takusinnaasatsitut silami sullinneqartariaqartarpoq. Kommunimmi allaffia innarluutilinnut kaassuartakkanik atuisunut tulluusakkamik isertarfeqanngilaq. Uutaaq Henningsen kommunimit sullinniarneqartilluni isersinnaannginnami 2015-imili saaffiginnissimagaluarpoq. Tamannali maannali suli kommunimut isersinnaanngilaq. Palle, tamanna uagut immaqalu ilissi sianiginngikkissi Tiliormiut taavunga paasisaannik ilaaginnarpoq. Nipaarup. Nipaarup. Takkani atuisunut Qaanaami sullissivimmut ukiup naatinnagu isertoqarsinnaalissasoq. Tamanna suli pinngilaq, sooruna? Uani assassaaleqineq peqqutaavoq. Suliaq Tiliu sioqqullugu aamma nalunnginnikuuarput. Suliaqartussat, atortussat, Qaanaamut pereernikuugaluarput, ajoraluartumik ikkussuunneqarneri naammassineqarnikuunngillat. Taamatut inissisimaneq akuersaarneqarsinnaanngilaq. Aamma suleriaatsitsinni taanna aaqqiviginiarlugu assigiinngitsunik suliaqarpugut. Ukiut arfinillit tassa ingerlareerput maannamut. Qaasuitsup Kommunianinngaanniit ukiut pingasut qaangiummata aatsaat Avannaata Kommuninngorpugut. Ukiut arfinillit immaqa pingasut taassuma siornatigut pisimassappat aamma uagut kisianni akisussaaffik tigummivarput. Taamaattumik aaqqivigineqarnissaa pinngitsoornata. Ukiut arfiniliunerit pingasuunerilu utoqqatsissutissaat. Naamik, utoqqatsissaanngillat, oqarpunga, pitsaanerujussuarmik sullissisariaqarpugut. Taamatut inissisimasut inatsisitigut illersugaapput, taamaattumik suleriaatsigut misissorluartariaqarpagut, oqarlutalu pinngitsooratta taamatut inissisimasut pitsaanerpaamik sullinneqartariaqarput. Suleriaatsit ukua aaqqissuunneqarneri suli naammassineqanngimmata taamatut inissisimasut. Kommunimut, Oqaatigereerpara atortussaat Qaanaamiipput aamma massakkut inuk taanna orninneqartarpoq. Isersinnaanera ajornakusoormat angerlarsimaffianut assigiinngitsunik anngussassaqaraangat kommuniminngaanniit orninneqartarpoq. Suleriaatsit tulluussarnikuuagut ajormata, taamaattumik kisianni suliassaq nalunngilarput aamma suliariniarlugu. Suliakkiissutigisaqarnikuuarput kisianni suli suliarineqanngilaq. Uani tassa Inuit Ataqatigiit ilissi aperilaarussi, qanoq iliussavisi Uutaaq kommunip allaffianut isertaliornissaa eqqarsaatigalugu? Siullermik tassa qujanartupilussuuvoq Tiliup taamatut kommunitsinni aamma angalalluni paasissutissanik assigiinngitsut taama qaqilermagit. Aammalu taassuma kingorna uanga isumaginninnermut ataatsimiititaliami qulakkeerniakkama siulliit ilaginikuuaat piffinni assigiinngitsuni innarluutillit isersinnaassusaanni ajornartorsiutit qanoq annertutiginersut iliuuseqarfiginerigullu. Taamatullu taamanikkullu aamma paasisinneqarnerput imaappoq suliaq ingerlavoq. Kisianni suli naammassisimannginnera taanna isornartuuvoq. Aammalu oqaatigilarput innarluutilinnut socialrådgivereqannginnattaluunniit tamakku ajornartorsiutit ilungersunartorujussuummata. Qularissanngilarsilu innuttaasut uagut Inuit Ataqatigiinni tamakku aaqqiiviginissaannik siunertaqartumik suliagut ingerlatissuagut. Aammalu uani oqaatigilaarpara assersuutitut uanga Ilulissani ataatsimiittarfissuarmut pikunga borgmesterip tungaanut Innarluutillit aamma qaqisinnaanissaannut qulakkeerinninnikuugatta suliallu taamaattuuvoq. Ingerlateqqissagatsigit. Tassa qularissanngilaq. Ingerlateqqissavasi taanna paasivarput. Atassut ilissi. Tassa atortussat tikereersimapput taavaniillutillu. Qaqugu uutaap naatsorsuutigisinnaavaa isersinnaalernissani kaassuartakkaminiiginnarluni? Qujanarnerpaajuvoq siullermik inuit innarluutillit illersuisuat taamanna nalunaarusiorsinnaammat erseqqaatigisumik. Ajuusaarnartuummi uani ukiuni sisamani kingullerni kommunalbestyrelse ingerlanerani Avannaata Kommuniani uagut Atassumminngaanniit tikissinnaanikuunngilagulluunniit Qaanaammut. Ilaserineqarsimanngilagut ajoraluartumik angalanissami. Soorunami una paasissutissat pissarsiarinngitsoortigit piffissaq nalugutsigu. Soorunami paasissutissat aamma qanoq inuit ikiortariaanersut ajornartorsiutaallu suunersut paasiuminaatsut. Isersinnaalissava? Tassami una sanaartortitsinissamut tunngasumik eqqarsaasersuutigisarparput sanaartortussaqarsimanngippat neqeroortitsisarnermut inatsit qiviartariaqarparput. Immikkuullarissumik taanna pingajuattut inissisimasoq atorniartariaqarpoq imaanngitsoq. Taava Qaanaami sanasuni imaluunniit sanasussaqanngippat, assassaqanngippat, nunani allaninngaanniit ajunngilaq tikisitsiniarta pisariaqarpat illoqarfimmi taamaallaat ineriartorneq tassani pingaarneq. Aningaasaliisoqareersimavoq oqarput, atortussat tikereersimapput, oqariartuutigineqareerpoq taanna, aningaasat kaavisinniarutsigit allatut ajornaqaaq, periarfissaq nutaaq ujartortariaqarpugut, naggataanilu allaat oqarsinnaasariaqarluta, sanasussaqanngippat, assassaqanngippat, nunami allaminngaanniit ajunngilaq tikisitsiniarta sanasussanik ineriartorneq ingerlaguni pingaarneruvoq unittuuinnartoqaqinani. Qujanaq. Demokraatit ilissi, nunani allaninngaanniit tikisitsilluta tassa Qaanaami uutaap isersinnaalernissaa angussavisiuk? Siullermik oqaatigisariaqarpara, partiit aappaluttut oqariartuutigiuaannagaat innuttaasut sanngiinnerit ikiorumallugit. Massakkut borgmesteri ilumoorsinnaanngilaq oqartoq ukiut arfinillit ilisimasimallugit tamakku. Ila sooruna Tilioq utaqqiuaannarniarippat oqarnissaa. Nalunngilagut pissutsit. Aaqqiiniarpisi meeqqat isissagaluarusi qanoq aaqqiissavisi? Isumaqarpunga tatiginninneq inuiaqatigiinni utertittariaqaripput. Ilumoorsinnaanngilaq Qaanaami nalunngilluinnarpara tappikaniikkama takuara inuit nammineertuusimanermik nammineq sannarissorsuupput, qajaliortarput, qanoq ajornartigisinnaava tummeqqanik suliaqarneq. Tummeqqanik tulluussaaneq. Isumaqarpunga tatiginninneq aaqqissuussaaneq eqaannerlu oqartuaannarsinnaanngilagut tummeraliorniarutta nunami allani tikisitsisaq. Qaanaarmiut sannarittorujuupput tatiginerulaarniartigit tunniussaqalaarniarta aningaasanik illikartitsereersimagami skatteertarmata inuit aamma tappikani nipituuliortuunngimmata isumaqartoqassanngilaq isigineqassanngitsut aamma ineriartortinneqassanngitsut. Nunatta Qitornaa ilissimi qanoq iliuuseqassavisi, tassa atortussat taavaneereerput, qaqugu aallartittoqarsinnaava? Siullermik Qaanaaginnaanngilaq. Aamma Upernavimmi ajornartorsiutaanut takuarput. Taava una imaalisariaqarpugut naalagaaffiit peqatigiit innarluutilinnut malittarisassai unioqqutinneqarput. Qaanaami? Naamik kommunitsinni. Qaanaami uani una pivarput uutaap isersinnaalernissaa Qaanaami sullissivimmut. Qivi. Una imatut akeqqaalaarlakkit. Uagut akuerinngilarput kommunitta innarluutilinnut malittarisassat unioqqutikkai. Aamma imaalisariaqarpugut suleriuseq sukkanerulertariaqarpoq avannaaniinnerusunut. Imatut paasillugu aamma Upernavimmi naammassisaqarniarneq ajornartorujuuvoq. Sukkanerusumik ilissi suleriaaseqarnissarsi naatsorsuutigissavaat qinersisartut. Tassa. Taamatut eqqarsarpunga pissutigalugu sanaartugassat, sakkussat allallu sanasussallu ajornannginnerusumik pissarsiarisinnaasariaqarput. Aappi, uani Naleraq ilissi aperigussi ajornannginnerusumik pissarsisoqassappat qanoq iliortoqartariaqartoruna? Tassa innuttaasut taamatut inuunermikkut ikorfartortariaqartut innarluuteqaraluarpata utoqqaat pitsorluttuugaluarpata kommuni erseqqissumik politikkeqartariaqaannanngilaq. Qitiusuminngaanniit nuannaangaarluta Inatsisartut inatsisiornikuuvugut innarluutilinnut pitsaanerusumik kommunit malitassaanik inatsiseqalernikuuvoq. Taakku malinneqarnissaat avaqqutaarineqassanngillat. Aamma qujanartumik Tilioq innarluutilinnut tunngasunik aningaasaliissutigineqartartoq Naleqqaminngaanniit peqataaffiginiarsarinikuuvoq partiit allat aningaasat taakku atortariaqarput qaffanneqarniassammata. Partiit tassani akimorluta qalipaasersornata Taakku inissinnikuuagut. Aamma uani kiffartuussineq taamatut qalipaasersorneqassanngilaq. Uutaaqi isersinnaalissava taakkua kingorna? Tassami isersinnaanngikkaluarpalluunniit aaqqiisoqarsinnaasariaqarsimagaluarpoq kommunip tungaaninngaanniit. Ila utoqqaamik pitsorlutik orninneqarsinnaapput angerlarsimaffianut, isersinnaanngornissaat utaqqiinnarneqassanngilaq. Ila pikkorinnerulaartariaqarpugut utoqqartatsinnut innarluutilinnut sullissinissamut pitsaanerusumik. Taamaammat sineriammi aamma maannakkut Upernaviup eqqaani tusilartut ussersartut nammineq oqaluussinnaasut inissisimaffissaat pikkorissartanngillalluunniit, Kangersuatsiami ilaanni inissisimapput. Aappi, allaat igaffeqaratilluunniit innarluutilinnut kiffartuussineq qaffasinnerusariaqarpoq. Ajorpoq maannakkut ingerlaneqarsinnaanngilluinnaqqissaarpoq. Isersinnaanissaa Atassut ilissi allaanerusumik siunnersuutissaqarpisi? Atagu oqaasigeriikkakka taaginnarsinnaavakka, suliniutissat piareertariaqarput. Utaqqissunneqaannarsinnaanngillat suliat taamaattut. Inuit innarluutillit pisariaqartitsippata pisussaaffeqarpugut naammassissallugit. Isiginnaartuinnanngortissinnaanngilagut inuiaqatigiinni. Tassa politikkikkut inuit puigukkat eqqaaneqartariaqarput siullerpaatut, allatut ajornaqaaq. Qujanaq Atassut, uani ingerlaqqilaarutta Uutaaq tassa eqqartoratsigu innarluutillit 2019-imi taakku Tiliup nalunaarusiaani 33 saaffiginnissimariarlutik, siorna 73-inngorsimasut eqqaalaarsinnaavagut, tassa marloriaataa sinnerlugu amerlanerusut ikioqqullutik saaffiginnissimapput. Uani Siumut ilissi innarluutillit maani kommunimi sullinneqarnerat pitsaanerulissappat sorpiaat suliniutiginiarpisigit? Oqaatigereerpara aallaqqaataaniilli tunngaveqarpugut aamma uani partiit oqaatigaat inatsisit malitassaqarpugut. Inatsisinik tunngaveqarpugut suleriaatsit ukua uani assigiinngitsunik piffinni taakkua tulluussartaat, soorlu assersuutigilara uanga nammineerlunga kræftertunut tunngatillugu suleriuseq ajormat nammineerlunga kommunalbestyrelsimi siunnersuutiginikuuara taamatut inissisimagaangamik nalunaarnerminninngaanniit sullineqarnissaanut suleriusissiamik sanasoqassasoq. Taamaattumik aamma uani innarluutillit eqqarsaatigalugu pinngitsoorani aamma taamaattoqartariaqarpoq. Pinngitsooratik kommunit pisussaaffigivarput taakkua pinngitsooratik sullineqarnissaat. Taamaattumik suleriaatsit tamakkua inatsisit malillugit tulluussartariaqarput. Sukkanerusumik sullinnissaq taanna anguniarlugu. Taanna suliassaavoq. Eqqaamalaassuarput kommuni, eqqaaqqilaarlara kommuni una qaammat, ukiut pingasut qaangiupput pilersinneqarmat. Tupinnartuliorsimassaqaagut suna tamaviaat aaqqissimagaluarutsigu uani kommunitsinni. Kisianni pingaarutillit tamakku uutaammut tunngasut taanna. Sullivimmut. Taanna aaqqinneqarsinnaasimasinnaanngilaq. Orninneqartalernikuuvoq massakkut angerlarsimaffimmi isersinnaaginnera pissutigalugu. Kisianni aaqqittariaqarpoq pinngitsooratik tassaniunngitsoq aamma tassaananiinnaanngitsoq aamma piffinni allani. Aap, qujanaq Siumut. Taava uani innarluutillit ataatsimut isigalugit Tiliup nalunaarusiaani kisitsisit aatsaannguaq taakkartukkakka naatsunnguamik apeqqutigipallalaarukkit Atassut ilissi qanoq iliorniarpisi una eqqarsaatigalugu kisitsisit amerlanerulissanngippata uani tassa Tiliup marloriaataa sinnerlugit amerlanerusut ikioqqullutik saaffiginnissimasut innarluutillit maani kommunimi sullinneqarnerat taama pitsaanerulissappat taanna eqqaareeriaratsigu suut suliniutigissamaarpisigit uunga tunngatillugu? Atuisut taakku angajoqqaat assersuutigalugu meeqqanut innarluutilinnut qiviariarutsigit. Takuniagassariaqarpoq sunaana atorfissaqartinneqartoq. Inunnut innarluutilinnut sunaana pisariaqartinneqartoq. Uagut nammineq politikkeritut tamatumunnga ilinniarsimanngikkutta assersuutigalugu pisariaqarpoq aqqutissiuussiniarutta kommunimut iserutta uagut Atassummiit paasiniagassarivarput iluamik periusissiaqaraanni taavalu Tiliup nalunaarutai taakkua inuit innarluutillit illersuisuanninngaanniit tunniunneqartut malinniarutsigit qanoruna sukkanerpaamik suleriuseqartariaqartoq ajornaqaarmi suleriuseq qaasuitsup nangiinnarlugu ingerlariuseqarsimapput ukiut pingasut kingulliit ingerlanerput Avannaata Kommuniani ajoraluartumik iluatsissimanngilaq. Taannalu aamma unneqqaralluta nassuerutigisinnaasariaqarpoq allatut ajornaqaaq. Oqaatigivat, Palle naatsunnguamik akipallalaariarlutit sinnera aamma apeqquteqarfigilaassagakkit. Iluatsissimava? Innarluutilinnut tunngatillugu suli aaqqitassaqarpugut, kisianni kommuni iluatsikkiartuaarpoq, tulluusimaarutigaarput kommunerput uninngasoq qaasuvittoq massakkut kivinnikuugatsigu kikkut tamaasa akuutilerlugit. Taamaattumik ilorraap tungaanut ingerlavugut. Aamma oqaannarluni uani suna tamaviaat aaqqissuarput, naa, assassagunaak sumiippa massakkut. Sanaartornermi assaat 200 sinnerlugit kommunit massakkut iluani amigaatigivagut. Taannaana amigaatigigipput assaat amerlanerusut. Amigaatigivarput taappi. Uani naatsunnguamik akilaartarussi, Demokraatininngaanniit ilissi partiinut allanut sanilliullusi allaanerusumik suliniuteqassavisi naatsukullannguamik? Nuannarinngilara oqartoqartoq ukiut pingasuinnaat kommuniusimammat uunga inuit katagarsimallugit. Ila pissaaneq pigineqarnikuuvoq taakkunanngarnit ukiuni ikattunit kingullerni. Inuiaqatigiit massakkut suaartarput, tusaaneqarneq ajortut, innarluutilinnut tunngatillugu oqaatigerusuppara, ippassaq arnaq anaana kisimiittoq oqarpoq, meerannguara innarluutilik, ikiorserneqarnissannik akineqarneq ajorpunga kommuniminngaanniit. Qanoq annernartigaa, uanga nammineerlunga taanna meeraq ilisimavara, pissutigerpiarlugu, kaffiip silataani saneqqulluni, oqimaatsulerisunga ikiormanga meeqqat taassuma, attortippunga, innarluuteqaraluarluni inuiaqatigiinnut akuutinnerusariaqarpagut. Kommunalbestyrelsimi iseqqissagussi tamakkua ingerlanniarpisigit? Qivi, utoqqatsissutit massakkut unittariaqarput. Tassa utoqqatsissutit unittariaqartut, inuiaqatigiit. Qujanaq, Demokraatit. Taava tulliup Inuit Ataqatigiit, ilissi allaanerusumik qanoq suleriaaseqassanerlusi taalaaruk? Tassa ila eqqaamatigut una aallaavik. Ilissi uagullu piginnaatitaaffipput. Tassa aamma inuit innarluutillit taamaaqqinnaat piginnaatitaaffeqarput. Aatsaannguaq eqqaatsiarpara, socialrådgivereqanngillalluunniit, innarluutillit angajoqqaavisalu kommuniminngaanniit ikorfartorneqarnissaanik aqqutissiuisussamik. Inuit Ataqatigiinniit isumaqarpugut inuttut ajornartorsiuteqartut assigiinngitsutigut isumaginninnerup iluani tamakkiisumik aaqqissuusseqqinnermut suliaqartariaqartugut. Tassa iserusut tamanna, innarluutillit aamma inuit immikkut pisariaqartitsigut tamaasa ataatsimut isigalugu. Ja. So. Taava naggataatigut Nunatta Qitornaa, naatsukullannguamik akisinnaasuuguit allamut taava ingerlaqqissaagut. Tassa apisartormiuuvugut, taava innarluutilinnut sullisseriuseq iluarsissuarput imatut naatsumik akiniarsarissuakkit. Imertaanneqartarput, sulaami aalliunneqartarput, kisianni apisartormiuugatta ukiukkut suli angalasinnaanera ajornarnerulertarpoq. Taava sullinneqarnerat ukiukkut sakkortulisassooq. Aamma aana pisariaqartitarput takusinnaavarput Avannaata tamaat. Ersarissumik innarluutilinnut Avannaata Kommunia politikkeqartariaqarpoq. Ujartorneqassanngilaq taamarsuaq utaqqineqarlunilu. Aappi, sinaakkutit ersarinnerusariaqarput. Nunatta Qitornaa qujanaq, taava ingerlaqqissaagut. Tassa uunga sammisatsinnut naggataamik akissaat naatsukullannguamik, Naleraq. Tassa kingulliit anginerit pisaraluarput kingulliuteqqittaramma. Ila uani ajornartorsiut isorartuumik nunatsinni avannarpiaani inukitsumik kisimi piunngilaq. Illoqarfissuarni aamma nalunngilarput pissortullu utoqqaallu nakorsiarniarnilluunniit eqqarsaatigiinnaraanni kiffartuunneqarnerat ajortorujussuuvoq. Uani innarluutillit eqqartuartigit tassani ilaarit. Sumiiffippassuarni inuit atugaat. Upernavimmi ilai inunni isumaginninnermi innarluutillit saaffiginnittariaqarlutik qiallutik allaffik qimattarsimavaat. Qanormi ilissi, qanoq ilissi kommunalbestyrelsimi iserusut tamakkua aaqqinniarsarissavisigit? Tassa uani suliffiit pitsaasut avatangiiserissaartut pilersissagutsigit Avannaata Kommunia orniginartutut inerisaaffigisariaqarparput, suliffigiuminartutut, ataqatigiissaakkami siunnerfeqartumik. Taamaammat amigaatigineqartut avataaninngaanniit ikiorserluni inunnik assannik sulisinnaasunik inissinngikkaluarluni upperaara aaqqinneqarsinnaasoq. Maannakkumut kommunitsinni nuna tamakkerlugu ataatsimik isigalugu inuusuttut piukkunnarsaqartortut allattorsimanatik suliffissarsiornitsinni tassa aaqqinniarnersi unaavoq, assaat amerlanerusut pigineqalerpata taava innarluutillit taakku sukkanerusumik sullinneqalissasut. Tassa taanna aqunneqarsinnaanngilaq, inatsisaareerput, illersugaareerput, aamma utoqqaat ullutsinni atugaat. Uggornarpoq ippassarli oqalulersugalu oqaatsiga naanngikkiga qalliinnartarama. Tassa allamik aamma taasinnaanngitsoq avataaninngaanniit maluginiarpaat. Taamaammat kissaatigisuarnaa uani aasinnaasoq oqaasikka. Taamaammallu ingerlaqqissagatta oqarfigivakka naatsunnguanik tamassi akisarusi pitsaanerussasoq. Taava Taava allamut ingerlaqqissaagut. Maani kommunimi umiatsiaararsorlutik aalisartut imaassaaq, 1200 missaanniipput. Taakkua millionerpassuarnik kommunimut isaatitsisuugaluarlutik puttasoqarnikkut allatigullu atorfissaqartitakkamikkut nukatsinneqarpallaanngillat. Ataguli Ilulissani aalisartut puttasoqarniarnikkut atugassarititaat pillugit Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulersuisuni siulittaasup tulliata oqaluttuarnera takulaariartigu. Massakkut 10 procentinnaa immaqa isigivatit. Ukua umiatsiaat ikilinikuupput, immaqa ilissi isissinniit tattoqipput. Kisianni taamaanngilaq, massakkut asilasorsuupput. Tattoqikkaangatta manna tamarmi umiatsiaasarpoq ulikkaavilluni. Taamaattoq allilerneqartinnagu una umiarsualiit piorsaaqqinneqarsinnaanngilaq. Allilerneqaqqaartariaqarpoq. Taavami umiatsianut tamanna qanoq kinguneqartartoq tattoqinnerujussuaq atortussinnillu. Tassa umiatsiagut kiartornersuarnik tassami ulikkaartarput allatut ajornartumik. Tulanniunneq, tattoqisaanneq. Aquuterilagut kigartornikut, aquuterilagut matui ilaartukut. Tassa maaniipput manna umiarsualiviup taamatut atugaa. Uani kingumut oqaatigeqqilaassavara qinnuigilaarlusilu apeqqutinut imaluunniit sammisatsinniiginnaqqullusi, taavalu aamma sapinngisannguassinni ersarissumik naatsumillu akilaartaqqullusi. Aqqalu Jeremiassen, sooruna aalisartut taama isumalluutaatigisut puttasoqarniarnikkulluunniit pitsaanerusumik sullinneqanngitsut taakkuuppummi tassa kommunissinni aningaasatigut napatitsisusi. Iserussi qanoq pitsaanerusumik sullinniarpisigit? Qaa, tuppuguli immaqa tamakku eqqartorneqartut. Tattoqinnersuaq taanna eqqartorneqartoq talittarfimmi. Aaqqiisoqarniartoq. Taamanna aalisartut qineqqusaarutaasuarlutik. Uppertinneqartarsimaneq taanna annertuallaarsimagaluartumik. Una nammineq misilittagara uanga taasinnaavara namminersortutut ingerlanikuuvugut takornarissani angallassartuullugu. Ilumoorpoq oqaatigisaa ullut tamaviisa avalannialernerit tamaasa umiatsiaat eqqiaqqaartariaqarnikuuvoq tassalimi tattorliuffioruttormat. Aaqqiissutissanik eqqarsarniarutta maannakkut talittarfitta iluatungaani periarfissaasut assersuutigalugu uani qinngunnguani qanoruna atorluarneqarsinnaasut, allatut ajornaqaaq sukkanerusumik iliuuseqarniarutta talittarfimmi anginerusumik utaqqinerput pivallaanngikkaluarlugu, piaartumik iliuuseqartariaqarpugut talittarfik puttasulersornikkut aaqqissuussinissakkut taavalu aamma minnerunngitsumik talittarfimmi oqartussaasut tassani suleqatigeqqaartariaqarput, tassami Royal Arctic Line oqartussaaffigisaa uagut toqqaannarluta iliuuseqarfiginiarsinnaanngilarput, suleqatigeqqaartariaqarpugut inatsisillu malillugit taanna suliassaavoq, taamaammat peqqissaartumik suliariniarutsigu, oqartussaasut aamma saaffigisariaqarput tassani ilanngullugit. Tassa uani sukkasuumik suliniarnissarsi tusaavara taamaaliussasusi. Bent B. Christiansen, aalisartut taliffissaqarniarnerat uani pingatsigut qanoq ajornartorsiutaatigisoq aatsaannguaq tassa takuarput. Umiatsiaararsortunut taliffissat qanoq aaqqissavisigit? Tassa marloqiusamik isigivarput, siullermik piffissap naatsumut tassa qinigaaffiup aallartinnerani aasaminngaanniilli iliuusissat siulliit inissap annerusumik atorluaruminarsarnissaa, qinngunnguillu tungaanut aamma kangerliumani taanna aamma iluarsarlugu inittorsarnissaa umiarsualiviup iluani. Aammalu akuerinngilarput annertusaaqqinnissaa umiarsualivitta iluani nutaanik iliuutsineq eqqarsarluta. Ungasinnerusumullu isigigutta arlaatigut takornariassanik angallasullissinerup iluani tattorliunneq annertuupisoq umiarsualivitta avataanut inissinniarnissaanut suleqatiginnikkumavugut aamma havneråditut umiarsualivinni siunnersuuteqatigiinni pilersitsiumavugut. Ja. Qujanaq. Qujan. Demokraatit ilissi qanoq isumaliorpisi? Ukiut sisamat qaangiupput, uku oqaatsit asseqqeqqeqqinnaavit tusarakku neriorsuisut, ukiut sisamat qaangiutsinnagu aaqqinneqassasut. Ullumikkut suli aaqqinneqanngillat tamakku. Pitsaannermik siunnersuutissaqarpit? Isumaqarpunga ukiuni kingullerni kommuni kukkusumik periarfissanik kukkusunik suleriuseqarsimasoq. Namminersortut unammillerneqarput maani kommunimi millionilippassuarnik isaatitsiffigisinnaasagut. Millioninik isaatitsiffigisinnaasaraluagut tigoorarpai kommuni nammineq unammillerlugit innuttani. Takkuu taakku millionit atorsimasinnaagaluarpagut talittarfimmi. Puttasoqarniarnera uani pingatsigu. Ja, millionit taakku atorsimasinnaagaluarpagut puttasuni inissanillu piviusunngortitsinissatsinnut. Kisianni kommuni naluara suna eqqarsartaansa taanna atuutsinneqaannarnersoq, namminersortut nammineq inerisaarusuttut. Uani tassa puttasut pingatsigit. Ilumut. Aappi. Namminersortut nammineq inerisaarusuttut taakkua ingerlarsorniarlutik unammillernagit taava uagut suliassagut isaatitsiffigut aningaasanik annertuunik sullittariaqalerpagut. Tassa aaqqissuutissat taanna. Qujanaq taava. Taava tulliup siumut ilissi tassa maanna kommunalbestyrelsimi qinersinngilaat taanna tigummivarsi ukualu oqaluttut tusaareerlugit qanoq oqaasissaqarpisi tassami maani aalisartut 1200 missaanniittut umiatsiaarsortut ilungersorput. Nalunngilluinnarparput uani oqariartuutigineqartoq taamatut sammitinniarneqarmat kisianni kingumut qivialaartoq ukiut marluk matuma siorna. Puttasut takalaniittut qaleriissaallutik inissisimapput umiatsiaat nalinginnaannaq aaqqissuussaallutik. Inissaqarput tassani 250-inut. Puttasut allanngorternerisigut, eqaannerusumik ilioqarnerisigut, inissat 450 pilersinneqarnikuupput akiata tungaanilu nammineq privatimik ilupi ingerlatsivoq inissiat umiatsianut aamma hunnorujunut inissaqarluni. Taamaattumik aaqqiissutissat aallartinneqareernikuupput Ilulissani suli pisariaqartitsineq annertuut takusinnaavarput. Taamaattumik massakkut kraani pilersinnikuusarput tassaniittoq, talittarfimmi tassanngaannaq nunniorlugu allanik suli amerlanerusunik puttasunik pilersitsinissaq eqqarsaatitsinnut ilaavoq. Aammalu aningaasaleriarnikuuarput qinngunnguit aalisartunut ilitsivisat suliarineqarnissaat 1,9 millioner aningaasaliiffigineqareernikuuvoq suliassaq aallartereernikuupput kommunimi ilaasortanngorniarluni pigaanni aamma misissoqqaartariaqarpoq ilumut susoqarsimava aap susoqarnikuuvoq tikkuartuinnarnani aaqqiissutissalik ingerlavoq massakkut maani aalisartut iluarilernikuuaat eqaannerusumik aaqqiineq immikkut aamma aalisartut immikkut takisoorujorujussuarmik massakkut puttasoqarput namminneq aqunniarlugu qinnutiginikuuaat aamma taanna annermik eqqartorparput. Aaqqiivigivarsi, aaqqiviginiarnerit ingerlapput. Ingerlapput, aappi. Naleraq. Naleraq ilissi qanoq aaqqiiniassamaarpisi tassa taakkua 1200 umiatsiaarsortut tattoqisaateqisut, pinissaat eqqarsaatigalugu. Tassa misissuisimavugut, nunat inuit aallaavigalugu sulisaratta misissuivugut. Misissuinitsinni takuarput, maani Ilulissani kisima ajornartorsiutaanngilaq. Ilimanaminngaanniit sioqqarpalu tikillugu nunaqarfiit 21-nngortut, illoqarfippassuit nunaqarfiit ilaat sinittarlutik pisut, ila akisoqisumik qassimmitaa angallativimmi annaasaqarpat. Ilulissani ilumoorpoq, motorit aserortertarput aamma Upernavikkuni allanilu taamaappoq, taamaammat pikkorinnerusariaqarpugut. Ilumoorpoq ukiorpassuit eqqartorsimavugut, mittarfiliulerata ajornanngilluinnartumik 2,1 milliardinik inissiivugut, avataanut inattartorluta siunissami aningaasaliinertut taaneqarpoq. Aalisartut atugaat taamatut aaqqiiffiginiartigit, ukiunut 20, 30-nut akissaqarnata inissisimavugut, unamminartumik avatangiiseqartut inissisimavugut, Naalakkersuisunut maani kommuni ilaasortanngortussaq pikkorinnerusariaqarput. Isumaqatigiinniarluta avataani qularnaveeqqusiilluta attartorniarta, talittarfiit taava tulleriiaarlugit pilersaarusiorniartigit nunaqavissut suliarissavaat, avataaniarsunik tikititsinata, taanna nappaat atulersimasoq qimallugu, aaqqiissutissaqarpugut Naleqqamiit aamma Ilulissat siunnersuuteqarfigaarput tankit Noahninngaanniit, napparsimmaviup eqqaaninngaanniit siunissaq qaninnerusoq isigalugu aaqqiisinnaaneq, ikani taakkartorneqartoq borgmesteriminngaanniit ukiut 20-30 suli utaqqeqqissalluta aalisartut taamatut atuaqartissinnaaginnatsigit siunnersuuteqarpugut tigusaassuni. Tigussaasumik siunnersuuteqarpusi. Aap. Taava uani Nunatta Qitornai, tassa uani naqqitaassaanga imminut, tassa maani kommunimiuna umiatsiaarsortullutik aalisartut 1200-usut. Ilissi uani qanoq siunnersuutissaqarpisi allaanerusumik? Uanga imatut naatsumik akissuakkit. Avannaani tamarmik puttasoqarfiit ajornartorsiutaapput. Kisianni ukiut pingasut matuma siorna Ilulissat puttasuliortitsinikuupput suleriuseq taanna avannamut siammartariaqarput. Taava una Texasip tunuatigut ikanngaanniit aqqusinniortariaqarpugut Qinngunnguanut, Qinngunnguani ataaniit ammut puttasut sanimut siaakkat tassunga ilisariaqarpugut umiatsianut 150-inut naammattut. Taava takananiittut umiatsiat massakkut qimaannakkat takanunga aasakkut ilineqartarput, taakku mittarfiup ataanut umiatsiaat naammattut ilineqartalersinnaapput. Siunnersuutissarsi taamatut inissiisoqassasoq. Tassami aqqusiniliigutta takanunga siaartillutalu atorneqarami massakkut takanna. Umiatsiat uani inuttaqaratik uninngaannartut taqqamunngaanneqartalernikuupput kommunimi. Taava aaqqissutissuarput una, taakkuuna aqqusineeriarluta ammut, taakanngaanniit siaarteriarluta puttasut takisuut 150-inut inissallit ilisinnaavagut ilupikkut akornusinngikkaluarlugit. Tassa taanna siunnersuutersi. Aa. Qujanaq. Taava maanna allamut saannialissaagut. Tassa uani nikorfasut tamarmik una sammisarput, oqaaseqarfigereeriarmassuk eqqaavissui tassa sammilaassavagut. Avannaata Kommuniani eqqaavilerisoqarnermi tassa ajornartorsiuteqartoqarpoq ingammik Upernaviup eqqaani. Kommuni ukioq mannamut missingersuutimini taama nassueruteqarluni allappoq. Aamma maani kommunimi inoqarfinni 25-usuni 14-init ammaannartumik ikuallaasinnaanermut akuersissutaat sapaatiummat atorunnaarpoq. Taakkununnga Uummannaq ilaavoq. Taamaalilluni silaannarmi ikuallaaginnartoqarsinnaajunnaarpoq. Eqqagassat ajornartorsiutaareersut ikumatinneqarsinnaajunnaarput amerliartuinnassallutillu. Taava inoqarfinni tamani eqqagassalerineq pitsanngorsarniarlugu qanoq iliorniarpisi Siumut? Eqqakkat kommunitta iluani aamma nunarput tamakkerlugu ajornartorsiutaapput. Ajornartorsiuterujorujussuupput illoqarfinni tamani nunaqarfinni tamani. Aningaasat uani aamma amigaatigineqarput. Uagut kommunimi naatsorsuivugut eqqakkanik aaqqissuussaasumik ingerlatsiniarutta minnerpaamik 135 millioner atortariaqarpagut. Aningaasat 135 millionit, 135 millionit amigaatigivagut eqqaavinneq aaqqissuussinissamut. Ukiut kingulleq sippuerujussuarluta Upernaviup eqqaani eqqaavinneq aaqqissuussinikuuvugut. Aamma Uummannami massakkut eqqakkanik tiguaravimmik 10 millioner atorlugit sanavugut, aamma Upernavimmi taamatut pilersaaruteqarpugut. Aappilattumi eqqakkanik 3 millioner aningaasaliinikuuvugut, Ilimanami eqqakkat massakkut assartorneqartalernikuupput, iliuuseqarpugut, alloriallattaavugut, kisianni aningaasanik amigaatigivarput. Ukua massakkut tamaavimmik tusarpakka Inatsisartuni neriuppunga tamaavimmik qineqqusaartut ukua Avannaaninngaanneersut qinigaassasut taamaalillutik aningaasanik amerlanerusunik Inatsisartuninngaanniit kommunimut nassarlutik iussinnaassammata ukua issiareertut ukiuni kingullerni illiaqisut kommuni aaqqittariaqarpoq, aaqqittariaqarpoq. Ataaserluunniit koruunimik kommunimut nassarnikuunngilaq issianerminni iluarsaataasussanik. 0 kroner, 0 kroner, 0 kroner. Taamaattumik tamarmik ilaasariaqarput. Eqqaaveqarniarneq aaqqiivigineqassappat Atassut qanoq iliorniarpisi, aningaasaarterpassuaqassavisi? Tassa taamanna oqarniaruni oqarniarlugu nammineq akisussaaffigaara borgmesterip uanga ataasiarluta Qaanaami ilaserinikuunngilaatigut aali ataatsimoortitsilluni oqaluttoq. Nammineq taakku oqaatsinik akisussaaffigaara. Kisianni eqqaaveqarnermut tunngasumik, aap, uagut Atassummi qimarratigiunnanngilarput akuerseqataasimanerput isaaniminngaanniit anini pillugu suleqataanerput taamani anisitaanngikkallarnerput tikillugu. Taamaattoq maannakkut eqqaaveqarnermut taama ajornartorsiuteqarneq annertutigippat ujartoqqittariaqalersinnaavarput immaqa nalilersoqqillugu isaanimut uteqqissinnaaneq, kisianni taanna eqqartugassaq annertusinnaavoq. Taamaanngippat minnerpaamik ukiunut qulinut atuuttussamik periusissiamik eqqaaveqarnermut tunngasumik kommuniminngaanniit sanasariaqarpugut. Peqqinnanngitsumik taamanna inooriaaseqarnerput akuersaarneqarsinnaanngilaat soorunami. Isaanimut uteqqissinnaaneq ujartugassat siullertut immaqa tikkuarneqarsinnaavoq suunukua iluaqutigisinnaagai, suunukua ajoqutigisinnaagai. Tassa ullut sisamat qaangiupput ikuallaasoqarsinnaajunnaarami silaannarmi. Tamakkua pissutsit qanoq iliuuseqarfigissavisigit? Ataanngitsoq taavakka. Oqaatigivara Taamaappat isaanimut uteqqissinnaanngikkutta ukiunut qulinut atuuttussamik periusissiorniarta strategeeqarluta qanoq pitsaanerusumik suleriuseqarniarnerluta kommunitsinni eqqakkat pillugit aaqqissueriaaseq sunaana pitsaanerusoq sunaana sanngiiffiginngippoq ila sanngiiffeqarsimagutta taamanna aamma nassueruteqarsinnaaneq artornartorsuusariaqanngilaq tikkuartuinnaani 0 kronikkunnik. Ukiuni qulinut periusissiornissaq qanoq takorloorneqarsinnaava Naleraq? Tassa apeqqut akissuteqarfigilaassuara, tassa konto 66 qiviaraanni konto 68 aningaasaliissutit oqaartuutissaanngivipput. Uani apeqqutigisat ikuallaaqqusaanera, tassa aqutamik ikuallaaqqusaavoq, aqutaanngitsumik ikuallaaqqusaanngilaq. Uani Inatsisartunngorama Upernavimmi avatangiiserisimavarput, ullut tamaasa pujoorfigitinna pujorsuarmik pujoorluta panertiterisinnaanerata avatangiiserisimavarput aamma Uummannakkunni allani taamaannikuupput. Siorna misililaaraasiuk maani Ilulissani takussuartut tassa ulluinnariinikuusarput avaanngunaq. Aamma peqqissutsimut ulorianarmut uani piliutigeqattaarpara Inatsisartuni. Naalakkersuisuni aatsaat pineqarami taamaaliorunnaartikkai. Akisoorujussuuvoq aaqqiiffigisariaqarparput peqqinnanngilaq. Uanga oqarusuppunga 0 kroner, 0 kroner eqqartorunnaarlugu maannakkut avannaani nammineq 30 kroner makitsoqqippaa. Ila inuit kaasarfianni aallertuarneq uagutsinnut 0 kroner milluutigissanngilaa. Taamaammat aamma Upernavimmi nammineq anartarfii partiianut ulikkaartut annittalissuunnguaq kikinnerusuminnguaq aaneqartalerniassammata. Una 0 kroner oqarnera oqassaanga 0 point. Demokraatit ilissi tassa uani eqqaavi eqqartoratsigimmi. Qanoq iliuuseqassamaarpisi kommunimut iseqqissagussi? Tassa kommuni periusissiornikuusoq uggorivara ataatsimut iliuuseqarlutik nukiit katersuullugit iliuuseqalermata borgmesterikkunniit tusarparput uagut nammineersinnaavugut, uagut pitsaanermik iliuuseqarsinnaavugut, taakkua siuariartortut uagut suvugut 0 kronertortilluta akisussaaffimmik tigusinani, akisussaaffik miloriuppaa Inatsisartunut. Ila suleqatiginiarsigit, suleqatiginiartugut una oqariartuutigisarparsi taanna. Pitsaanerusumik aaqqiissutissaqanngikkussi, taava sooq anivisi? Inuiaqatigiit ulorianartorsiortinneqarput, Uummannami sulisut takuneqarput ikuallaasartut illersuuteqaratik. Qivi eksperti oqarpoq, batteriit allallu tassaniikkaluarpata inuttut kommunip ulorianartorsiortitsinera innuttaminut sulisuminullu akisussaassuseqannginneruvoq. Qanoq taava isumaqarpoq inernilisaqarsinnaavisi? Borgmesteri tassani nassuiaasariaqartoq iluamik oqippallaaqaaq 0 kronertortissalluni tungitsinninngaanniit. Isumaqarpunga. Aap, Nivi, qujanaq ingerlakkalaassagat, tassa borgmesteri aperilaassagatsigu nappaasaqattaarputit, aamma allat taamaakkaluarpoq kisianni uani ingerlaannaq aperipallalaassagakku sooruna isaanni anivisi? Kommunaap bestyrelse tamarmiulluni Atassut, Naleraq, Demokraatit, Inuit Ataqatigiit, tamarmiullutik aalajangeramikku isaanimi anissasugut. Taavalu isaanimut anigatta pisussaaffilerneqarpugut pilersaarummik sanassasugut. Aamma taanna suliarivarput massakkut. Partiit tamarmik taanna aalajangeeqataaffiginikuuaat, arsaq uanniinngilaq kisimi aamma ilissi partiiqatissat tamarmik kommunaap bestyrelseqarnut taamatut aalajangeeqataanikuupput. Takanna. Qujanaq. Nunatta Qitornai. Uani isaanimi anisimaneq tamanna isumatusaarnerunasoraasiuk? Naamik, torrallataanngilluinnarpoq eqqaavilerinermi aqutsineq. Aamma isaanimiit anisussaanngikkaluarpugut uteqqittariaqarpugut. Soormi taava? Pissutigalugu una nuna tamakkerlugu peqatigiiffiuvoq, ataatsimut kattuffiuvoq, ataatsimullu anguniagaqarfiuvoq, kanukukatuulli aniinnartaarsinnaanngilagut iluariunnaarlugillu, maaniluunniit ikuallaavipput amigarpoq. Qanoq iliuuseqarfigissavisiuk taava? Iliuuseqarfigisariaqarparput siullermik Uummannami isumaq taanna isumaqatigikkuttoorparput 2 millioninik immikkoortitsipput immikkoortitserivissamut qaavatigut aamma aningaasaleeqqinniarput kisianni uani allat aamma piorsartariaqarpagut aamma kisianni Ilulissani angummanni ajulereeqqavugut massakkut ikunga eqqaavikorsuarmut ikuallannikumut pikani angummanni sapermata aamma taakunga ingitseqqittajoorpugut immeqqilernikuuvoq. Aamma tassa aaqqissuutissaq torraanerpaat ilissi nassarusupparsi imaluunniit kommunalbestyrelsimi isissagussi nassassagussiuk suussava? Isaanimut uteqqittariaqarpugut. Uteqqittariaqarpugut Inuit Ataqatigiit. Tassa una oqaatigeqqaarlara. Soorlu borgmesteri oqartoq kommunalbestyrelsimi sulisimavugut. Aamma asseqqittut ukua tigussaasut Uummannami muusaastassiunik tigooraavik Aappilattumik eqqaavissuup nuunnissaa Ilimanami eqqakkani immikkoortiteruik suleqatigiissutiginikuusagut. Peqatigiiffiillu taanna suliarinikuuarput kukkuneruvorlu. Kingumut qiviarluni isaanimi anisimaneq. Maanna nalilersortariaqalerparput isaani atoqqissartariaqannginnerlutigu. Tunumi iluatsissinnaasut aamma Aappilattumi iluatsissinnaassapput. Akisussaassuseq kisiat tiguminiassappagu peertillutalu siuttuusut uani taava uagut oqarusuppugut tamatta akisussaaqatigiilluta uagut peqatigalugu suleqatigerusuppatsigit. Aamma ilissi allanngueqatigerusuppatsigit. Taanna ajornartorsiut aaqqiivigerusupparput. Qujanaq, tassa uani suli eqqakkat eqqartoratsigit, sulisussaaleqineq, sulisunullu atortulutsitsineq, peqqutaalluni nunaqarfinni eqqakkanik suliaqarusuttoqartanngitsoq KNR-imi siorna aggustimi oqaluttuaraarput. Eqqaavilerisut qanoq ittunik sulinermi atortoqartariaqarpat Siumut? Pinngitsooratik angerlarsimaffimminninngaanniit sulinatik, sullissivimminngaanniit errorsinnaallutik, uffarsinnaallutik, atisaminnik erruisinnaallutik, errorsisinnaallutik, taamatut atortoqartussaasariaqaraluarpoq kisianni taamaanngilaq massakkut. Kisianni siunnerfittut ilagivaa taamatut pilersitsinissaq. Tassami massakkut imatut atugaat ajortigipput, taanna nassuerutigissavarput. Illuminninngaanniit anigunik, eqqakkat ornikkunikkit, namminneq suliarigunikkit, anartarfiit annikkunikkit, sipikkunikkit, angerlarunik, angerlarsimaffimminnik atallaatik iligunikkit illoqarfimmut anissapput. Taamatut atugassaqartissinnaanngilagut innuttagut. Tupiginngilara massakkut piffinni tamani sulisussaaleqigatta eqqaavilerinermut tunngatillugu. Suliffiit pilerinarnerusoq ornippaat, suliarivaat, uagullu massakkut pisussaaffiit aaqqiiviginiarsaralugu massakkut pilersaarusiorluta ingerlavugut. Kisianni oqareerpunga aningaasat amerlasoorujussuit atorfissaqartippagut tassani. Oqarpugut attaannguaq aalisartut kommunitsinnut annertoorujussuarmik aningaasamik, aap, ilumoorpoq, 1 milliard missaani ukiumut aalisartut kommunitsinni tunisinerminni pissarsiarisarpaat. Qassit procenti isikkatsigu, skatti annertoorujussuarmik nunatta karsianut nakkartinneqartarpoq. Kisianni uagut annikitsuaraannavimmik karserput tunineqaqqittarpoq. Taamaattumik Inatsisartuni ilaasortanngortut tamarmik, neriuppunga Siumukkummi uanilu tamarmik issiasut, amerlasuut, Inatsisartunut iserlutik, suleqataassasut, kommunitsinnut aningaasat amerlanerusut tunniunneqarnissaat sulissutigalugit. Taamaaliunngikkutta akissaqanngilagut massakkut kissaatit 611 millioniupput kommunitta iluani, kissaatit ukiumullu 100 millioninnaat, 100 millionit missaannaanni akissaqarluta sanaartornermut nutaaliornissatsinnut. Taamaattumik pisariaqartippagut kommunimi aningaasat pilersinneqartut kommunitsinni aamma sulisinneqartariaqarput, landskarsimut samani Kujataanut kisima atorneqaratik. Maani kommunitsinni atorneqartariaqarput. Maani kommunimi atorneqartariaqarput. Naleraq, ilissi qanoq isumaqarpisi? Tassa unamminartumik killiffeqarpugut, taanna misoqatissaanngilaq. Aamma maani Ikuallaavi Ilulissani nutaanngilivoq. Nutartertariaqarluni aningaasartorfiunissaa aggerpoq, akisussaaffik annertoorujussuuvoq. Uani nunaqarfinni misilittakkat assigiinngitsorujussuit qiviaraanni Itilleq, ila takutinneqartartut assit qanoq saligaatsuutiginera eqqaavik, uangaluunniit oqartarpunga soorlu eqqaaviunngitsoq. Ila suleqatigiit, kivitseqatigiit pipput, kisianni aamma kialluunniit nalunngilaa eqqaavilerisunik nalunngisaqartup Orisiannguaq 100 kroner tiimimut, atugaat imaannaanngitsut peqqinnanngitsut, kaffisortarfeqanngitsulluunniit qulinngortarfeqanngitsut, soraaruni uffarfissaqanngitsut, ila aaqqitassavut amerlaqaat, Siumukkormiut maani amerlanerussuteqarput, kommunalbestyrelsimi, Demokraatit suleqatigalugit Naalakkersuisunut amerlanerussuteqarput, pisuuteqattaarinnarpatigut piareersimagutta Naleqqamut aquut tigussallugu, qilersilluarisi. Atassut ilissi qanoq siunnersuutissavarpisi, pisi kommunalbestyrelsimi isissagaluarussi? Eqqiluisaarneq soorunami tamanna sallersaavoq. Innuttaasut qitiutillugit suliniarutta sulisut atugaat taakkua unneqqarissumik miserratiginagit taasinnaasariaqarpugut, qujanartumik aamma kiisami taama nassuersinnaammat borgmesteri qujassutigineqarsinnaavoq. Tassami atukkat ajorluinnarpata Immitsinnut tikkuartuukkunnaarluta soorunami assannik saassivinngippajulaarsinnaanngitsugulluunniit immitsinnut suleqatigiinnerunissamut. Tikkuartuunneq akornatsinni pivallaarunnaarlugu avannamut ingerlalaarutta takusinnaavagut qanoq atukkat assigiinngitsuunerit taavalu aamma Ilulissani ikuallattoqarmat aap qanoq unammillernartigisumik inissisimasoqarnersoq. Akissarsiatigut unammillersinnaanngilaq ajoraluartumik maannakkut eqqaavilerisuuneq aalisarnikkut akigissaarput. Soorunami aningaasarsiorfigisinnaanerusartik avannaani ujartorpaat. Taakkununngalu ataatsimilluunniit nangartarsinnaanngilagut. Aningaasarmik pillugu taamanna annerusumik isertitaqarullutik namminersortutut sulisut. Sulluta oqarfigissavagut nunamut qaqigit suliartorit. Taava uagut suliassarisariaqarparput. Qanoruna suliariniaripput orniginarninngorlugu. Oqartoqarpoq ilaatigut tiimut 100 taakku immaqa pivallaanngikkaluarlugit qanoruna aningaasatigut taavalu atugassarisitaasut sulinerup iluatungaani assartuussinermut minnerpaamik 4. juulini taanna nunaqarfimmi peqartariaqarput assartuutigisinnaasaminnik eqqiluisaarnermut atortunik minnerpaamik peqartariaqarpoq sulliseqartariaqarpoq taarsersinnaasaminnik. Tamakku avaqqunneqarsinnaanngillat eqqiluitsummik inuuneqarniarpata taakku sulisuusut imaluunniit isaanimut uteqqinnissaq nalilersoqqittariaqarpoq piaarnerpaamik. Qujanaq. Demokraatit ilissi uani eqqaavilernermi sulisut qanoq atugassarititaanut tunngatillugu siunnersuutissavarpisi? Qivisiammasissumik anguniagaqarneq taanna erseqqittariaqarpoq. Kommunimi maani sunngorniarpugut, siuarsimanerpaanngorniarpugut takornariaqarnermi. Takornariaqarnermut mittarfissuat sananialerpaat, inuiaqatigiit maani nappatissaat nappatigereeraatigut nunarput tamaat suli annerusumik nappatiginialerpaatigut, tulluusimaarutigalugu taanna periarfissaq tigusariaqarparput kisianni pisussaaffeqarpugut. Takornariat tikitsissinnaanngilagut suut eqqakka sumi tamaaniittut. Ilulissani avannaata tungaani 2021-miippugut anartarfeqanngillalluunniit. Taamaakkaluartoq Norgekkunni anartarfiit ikuallaaviit Uummannakkunni namminersortut tuniniaalernikuupput. Kommuni isumaqarpunga kloakkinik sinnattuaqinik unitsiimisinnarlugu oqassasoq. Qivi, nutaalia makku teknologi allanik Norgekkunni atorneqartut eqqunniartigit. Puussiat allallu annat akornanni inuutiinnarsinnaanngilagut inuit 2021-mi. Taamaammat uatsitulli skatteertarmata illoqarfissuarmiuusutsitulli isumaqarpunga pisussaaffeqartugut immaqaluunniit eqqarsarluarnerusariaqarpugut, aningaasat atortariaqarpagut, takkuk, anartarfiit taakkua kommuni affaa akilerliuk, aap, Demokraatit issiatitaqarpoq aamma Inatsisartuni, suleqatigiilluta aaqqiivigitigit, annat akornanni inuuneq unittariaqalerpoq siunissamut isiginiarutta, takornariaqarfissuanngorniarpugut. Qujan. Nunatta Qitornaa ilissi. Pingaarnersiuinermi salliusariaqarpoq. Tassa ima paasissuarput. Uummannaq ikuallaavittaartariaqarpoq. Nunaqarfinni innuttaasunik sullissiveqanngitsut sullissivilersortariaqarput, anartarfilereeraangamik, eqqagassalereeraangamik uffariartarfissaminnik. Nunaqarfiit 23-uvugut. Nunaqarfiit amerlasuut sullissiveqanngillat innuttaasunut uffariarfigisinnaasaminnik, allaalluunniit pisiniarfeqanngillat. Tamakku salliuttariaqarpagut, soorlu Uummannami inuuneq ulorianartorsiortillugu sulisut ikuallakkaangat qatserisartut takkullutik qamisaajusaartarput, aasaq qanoq iliussappat ikuallaleraluallarpat, pinngitsoorani Uummannaq ikuallaavittaartariaqarpoq, Upernaviup eqqaavia nuuttariaqarpoq illoqarfiup avataanut, pissutigalugu peqqinnanngilaq illoqarfiup iluani aamma Upernavimmik ikuallaarusaaginnassasut. Tassa ilissi iserussi kommunalbestyrelsimi suliassat siulliit eqqakkanut tunngasut taakku aaqqiivigineqassasut tuaviornerpaamik. Salliusariaqarput oqullu ippassaq eqqartukkagut innarluutillillu tassa nalimmassaaneq oqimaaqatigiilliartuaarnerusoq ajornaqaaq imatuinnaq pisinnaanngilagut imaaliartuaartariaqartugut una. Qujanaq. Taava maannakkut naggataasumik uani eqqartornerini naatsukullaarannguamik eqqarsalaarlusi akipallassinnaavusi sivikitsunnguamik unitsittassavassi. Suu. Pissutigalugu ujartorusukkatsigu kommunalbestyrelsimi iserussi Avannaata Kommuniani eqqaaveqarneq sukkanerpaamik qanoq aaqqiivigineqassappat iliussanersusi. Palle siullermik naatsukullannguamik uunga ingerlapallassuugut tassa sukkasuumik. Tassa pilersaarusiorneq aningaasanillu annertunerusumik aningaasaliineq atukkatigut aaqqissuussineq. Inuit atugaat aaqqinngikkutsigit Eqqaaveqarneq aaqqikkunnanngilarput. Aqquserngit nunaqarfinni aaqqinngikkutsigu eqqaaveqarneq aaqqikkunnanngilarput. Taamaattumik atugaat eqqaavalerisut taakkua siulliullugit suliarisariaqarpagut, taakkua pitsanngorsarutsigit sinneri taama malinnissapput. Qujanaq, Siumut. Atassut illit qanoq isumaqarpisi ilissi Atassutikkunninngaanniit aamma taama naatsiginngisunnguamik? Isaanimut uteqqinnitsigut suliarisinnaavagut sinneri taakku avataaniittut immaqa aqqusinermut tunngasut suliassartai aallartissinnaavagut uagut eqqaavilerinermut tunngasortaa annerusumik avammut iligutsigu. Taannartaa immaqa aaqqiissutissatut isiginiarnerusinnaavarput siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Misissoqqilaartigu isaanimut uteqqissinnaaneq qanoruna iluaquteqarsinnaasoq. Naleraq, naatsukullannguamik illit. Tassa uggornarpoq ataasiaq qaangiinnarneqaratta, aamma uummamioqaraluaratta uagut ila eqqaaveqarneq imaannaanngitsorujussuugami. Uani qaqilerneqartut Demokraatini Nunatta Qitornaani naalakkersuisooqataallutik. Isaanimunngooq uterniarpugut, kisiannigooq aamma ikuallaaviliorniarpugut, marloqiusamik taamatut inissisimasoqarsinnaanngilaq. Kommunalbestyrelsimi isaaniminngaanniit aninnikuuvoq, Qaanaami Haalersuarmi sikusartumik ukiut naallugu eqqakkat tippallugit upernaakkut aasap tungaani sikuernersaat assartorneqarsinnaanngimmata. Upernavimmi sikusartuni toqqorterneqarsinnaanngimmata. Haalit millionerparujussuarnik nalillit sananeqarsinnaanngimmata. Tassuunatigut piviusorsiortumik borgmesteri iliortukassaavoq. Mersortariaqarpoq. Kisianni ataatsimut isigalugu aaqqiisariaqarpugut, siunnerfeqartariaqarpugut, aamma oqaatigissavara Inatsisartuni uanartarfiit qaqileqattaaraluarpagut taakkua. Aamma Naalakkersuisut siulittaasuata nunaqarfinni misileraalluni aallartikkaluarpaa. Demokraatit tapersinngiippaatigut taamani qinersileriaratta aajuku anartarfissasi. Arraa. Nunatta Qitornai, ilissi aamma naatsukullannguamik suna eqqakkat pillugit siunnersuutigissavisiuk siullerpaatut kommunalbestyrelsimi isissagaluarusi suusinnaava? Tassa savimernit assartorneqarsinnaapput tunineqarlutik. Taava aamma naatsumik imatut oqarsinnaavugut. Ikuallaaviit atuullik oqartarnerat tuut inoqitiuli. Qujanaq, taava Demokraatit ilissi. Ja, kiisisoqarmat akilaartariaqarpunga Qivi Jensen Apaatooq, Inatsisartoqarneq ila kommuni aamma akisussaaffeqarpoq. Kommuni annertuumik akisussaaffia uagut naalakkersuisuninngaanniit arsaartorlugu iliuuseqarsinnaanngilagut. Kisianni pingaaruteqartoq aajuna, Qivi, inummut tulluussarlugu avannaamiuuvugut, liberaliuvugut, nammineerusuttuuvugut inuit. Tulluussartariaqarpoq qitiusuminngaanniit eqqaavilersornikuuaatigut millionerpassuarnik nalilinnik ikuallaavinnik skatteerutigut atorlugit. Atorsinnaanngisagut ikuallaaviit sananeqarnikuupput. Taamaattumik una uagut nalunnginnerpaavarput, najugaqartut nalunnginnerpaavaat silap pissusaa allallu, tulluartunik peqartariaqarput tamarmik, eqqaaviit inuutilluta nungunngisaannartussaapput. Taamaammat aningaasaliineq inuunermut toqqissisimanartumik aningaasaliineruvoq naggammik. Qivi, tamatta kissaateqarpugut. Kissaateqarpugut tamatta assigiinngitsorpassuarnik aningaasarsiortariaqarpugut kissaatigut aningaasalerniarutsigit, taamaammat angisuumik eqqarsartariaqarpugut. Demokraatinut qujariarluta Inuit Ataqatigiit ilissi aamma naatsumik. Aap, allamik qujanaq. Ingerlaqqilaassagatta. Aap. Tassa siullermik aamma eqqaavilerineq, anartarfilerineq soqutiginartunngoqqittariaqarpoq. Atugaat sulisut piffinni ajorluinnartuusut pitsaanerusumik atugassaqartinnissaannik siunniussamik pilersaaruteqassuugut, eqqiluisaarneq taanna tassani annertuumik ilaavoq. Taamaalilluta aamma nunaqarfinni eqqakkanik assartuinermi ajornartorsiutit motoorinik angallassissutinik atuinikkut pitsaanngorsaarfigisussat ilagivaat aammalu tigoraaviit soorlu Ilimanami pitsaasumik naammassisagut aamma piffinni allani pilersiortussuagut, Inuit Ataqatigiillu avatangiisinut tunngassuteqartut pingaarnerit pingasut siunniussatta ilaaniitipparput. Taamaattumik allannguinissamut siuttuusinnaaffeqarluarluta sassarpugut, tassanilu aamma innuttaasut qanimut suleqatigissuagut nunaqarfimmi aqutsisut uani ajornartorsiummik qanimut ilisimarinnilluartut aamma tassani peqatigilluinnassuagut. Aap. Kommunimi inissaaleqisorpassuupput. Tassa innuttaasut 10.800 missaanniittut 6 procentii kommunip inissiaataanut inissarsiortutut kommunit tamaat 691 allatsissimagamik taakkualu initaarusussaqaat. Ilulissani utaqqisut 492-iupput. maani inissarsiorlutik utaqqisuerunnissaanut inissianik sanaartornissaq qanoq piviusorsiortigaa Siumut? Massakkut sanaartornissaq annertooq siunnerfigalugu kommunalbestyrelsip tamarmi isumaqatigiilluni Avannaata Development pilersinnikuuaat. Massakkut kommunip illuutai tassunga selskabimut nuunneqarnikuupput sanaartornermut aallartisaanermut atorniarnissamut qularnaveeqqutissatut atorneqassallutik. Pinngitsuunngivilluta inissaaleqineq qaangertariaqarparput. Kommunimi ajornartorsiutitsinni assigiinngitsunik inunnik, assigiinngitsunik atugaasigut aaqqiiniarutta inissaq aaqqittariaqarparput. Maaniinnaanngitsoq piffinni tamani. Inissiat pinngitsoornagit 1000-it missaanni pisariaqartippagut kommunitsinni. Taannalu aningaasalersorneqarnissaanut sulineq suli annertusartariaqarparput. Massakkut SISA oqaloqatigivarput, SISA-p Pension Danmark oqaloqatigivaa, taamaalilluta aningaasat amerlanerusut atorlugit sanaartornissarput annertooq ingerlattariaqaratsigu. Maani Ilulissani avannamut pilersaarut inissianik 2000-inik inissaqartoq massakkut saqqummiunneqarnikuuvoq, tusarniussutigineqarnikuuvoq, akuerineqartussaavoq. Taava Avannaani Uummannami pilersaarusiortoqarpoq aamma illoqarfiup pilersaarutaa Uummannaq Upernavik aamma sananeqartussaavoq, kisianni ulluinnarni ajornartorsiutip qitia tassaavoq inissaaleqineq. Taamaattumik pinngitsoorata inissiat 1000-it anguniartariaqarpagut qaangerniarutsigu ajornartorsiut taanna. Taavaaliorniaruttalu aningaasat annertuut pisariaqartippagut kommunimi oqariartortaqattaarpugut aallaqqaataaniilli aningaasarpassuit kommunitsinni pilersinneqartartut kommunitsinni utertariaqarput sulillutillu. Taamaalilluta sanaartorneq annertunerusoq ingerlassinnaassagatsigu aamma avataaniit pinngitsoorata aningaasalersuinissaq pisariaqartipparput. Taava taakkua inissiat. Aperipallalaaruk sivikitsunnguamik tungaamakassarnik. Taava taakkua inissiat 1000-it 89 millioneqarunik naammassappat? Ukiumanna, amigarujorujussuarput. Aningaasat annertoorujussuit pisariaqartippagut inissialiornissamut. Massakkut uani Ilulissat eqqarsaatigalugu 24 kommuni sanavai. Tassa. Taamaattumik makkua privatit kaammattorneqartariaqarput aamma namminneq inissaaleqisut taama amerlatigimmata kisitsisit taakkua pissarsiarisatit marloriaatinngortissinnaavakka. Aap, uani ukiumanna missingersuutit. Taakkua. Taannaamik aatsaannguaq inissaaleqisut taakkua kisitsisit taasatit. Kommunimit inaataanut utaqqisut 500 missaanni, selvstyret inaataanut utaqqisut aamma 500 missaanni, Ilulissani 1000 missaanni CPR-normunik utaqqisoqarpoq. Inissaaleqisoqarneq taava inissaaleqineq taama annertutigaaq. Aamma Uummannap eqqarsaatigaanni 200 sinnerlugu utaqqisoqarpoq. Upernavimmi 100 sinnerlugu utaqqisoqarpoq. Qaanaami 700-innarni nulimi 60-it aamma missaani utaqqisoqarpoq. Taamaattumik inissialiorneq annertuumik ingerlattariaqarparput. Qujanaq. Naleraq, ilissi qanoq iliussavisi maani initaarusuttorpassuit eqqarsaatigissagaanni Avannaata Kommunia ataatsimut isigalugu sorlermiiguna aallartittoqartariaqartoq? Tassa uagut Inatsisartunut kommunimullu qinigassanngortippugut ilaqutariit nukittuut pilersikkusullugit. Tassaniippullu inuit pitsaasoq, oqoqanngitsoq, ullutsinni naleqquttoq innuttaasut akilersinnaasaat. Maannakkut aningaasarsiatit annerpaartaat akilersuutigivaat. Kommuni ilisarnaataa nuannarilluinnaqqissaaraakku uanga avannaarmiunngornikuugamami. Tassa kommuni ataatsimoortoq assigiimmik periarfissiisoq. Maannakkut oqaluttuarput ilaat tamarmik pilersaaruteqarput, Upernavimmi pilersaarusiussamaarunarpugut. Tassa taanna inuit nilliaataat, ila uninngavugut, peqataatinneqanngilagut, nammineq kiisa uppernarsartaleqaat nangaariarluni. Ornerunnaaq utaqqisuunngillat Upernavimmi, pissutsit piviusut angalaarfiginerusartuugukkit, takussagaluarpat nunaqarfiliarut ilaqutariiaat ilaat pingasut tikillugit kinguaariit najugaqatigiiaapput. Kisitsisit statistikkit alakkarsinnaavat, suliarineqartarput ukiut tamaasa, ilaqutariiaat qanoq amerlatigisut najugaqatigiit takugukkit, Upernavimmi inoqutigiiaat illugaarannguamik ataatsimoortut amerlasoorujussuupput, aali 21-mi, taamaammat pisuutinngikkaluarluta arlaannik nassaarniartariaqarpugut, uanga taanna Naleqqamut tunuarsimaarfiginagu angunissaanut oqarnikuuvugut, inissiat kommunit siuniarsarisaat 6300, 7 milliardimik naleqarsinnaasut nutarternissaat oquttut, pinnagit taakku inunnut tunniunniartigit, taava taakku inuit pigunikkit akiliinnguarnatik, bankit aningaasaateqarfiit aamma eqqartugaat, qularnaveeqqusialutik nutarterneqassapput, ila ineqarnerput nunatsinni kivittariaqalerparput, Danmarkimi aallakaanikuupput angerlakaaniassapput, Avannaata Kommunia nuannersunngortitsivoq aamma ineqarnikkut. Aappi Palle, Qangamiit Jens Napaattuup taamarsuaq isumaqatigigakku ilumoorputit aaqqiisariaqarpugut aamma iliuuseqartariaqarpugut. Taanna pilersaarutit aallartarput kisianni una utertiffigilaassuara. Kommuni kommunalbestyrelsi uuma issiasut massakkut pingaartitarivaa siammasissumik ineriartorneq ingerlanneqassasoq. Aamma taanna ingerlannikuuarput. Ukiut pingasut kingulliit qiviarutsigit sanaartorsimasat, sanaartornermut aningaasartuutaasimasut Ilulissani 115 millioner atorneqarsimapput. Uummannami 61,3 millioner atorneqarsimapput. Upernavimmi 66,5 millioner atorneqarsimapput. Qaanaami 15,5 millioner, 14,5 millioner atorneqarsimapput. Upernavimmi aamma Aappilattumi, Nuussuarmi, Upernavimmi tunisisiorfinni nutaanik sanasoqarnikuuvoq. Aamma massakkut Upernavimmi kisianni maannakkut inissarsiortoqarpoq. Taamaattumik ineriartorneq kommuni tamakkerlugu ingerlavoq. Aamma missingersuusioraangatta partiit tamaviisa issiaqatigisarpagut, issiaqatigalugit pingaarnersioqatigisarpagut, gruppikkaarluta partiit apeqqutaatinnagu issiaqatigiissinnarluta, aalajangertarpagut qassinik aningaasanik atuissanerluta, pisuutitsinit uatsinniiginnagit uagut kisimiilluta, amerlanerussuteqaraluarluta suna tamaat aalajangersinnaagaluarlugu, tamassi qaqqusarpatsigit, ilagivatsigit. Nunatta Qitornaa ilissi. Qanoq inissaaleqisut aamma Ilulissat avataani qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk, inissianik sanaartortoqassappat illoqarfinni nunaqarfinniluunniit sorliit siulliukkusuppisigit? Tassa inissialioriaaseruna pitsaanerusoq qinertariaqaleripput kisimiittunut ataatsimik sinittarfillit, sinittarfeqanngitsut taakku amerlanerusut sanasariaqalerpagut pissutigalugu amigaataapput aamma soorlu oqarutta 30, 30, 30, taavalu personalepuljit qulit, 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 taava kisianni suli periarfissaq una tikkuarneqanngilaq maani. Tassa kommunal kreditsi 1,5 procentiinnarmik rentilik atorneqanngilaq nunatsinni, uagut atorsinnaavarput pissutigalugu taamaaliornikkut amerlanerusunik sanasinnaavugut. Una avannaani Uummannami Upernavimmi amigaataasorujuupput inissiat taakku angissutsit, SIK-p nammassinnaasai, førtidspensionistillip nammassinnaasai, inuusuttut initaaqqaartut nammassinnaasai, tassa taakkuuku siulliuttariaqarigut. Imaanngilarmi utoqqarmi aanamini najugaqarpat, aanaa sulisinnaasumik najugaqartoqarami puljip tutsini annaassuai. Taamatut ingerlassanngilagut, qallunaarnerpallaaqaaq taamatut akisoorsuarnik sanaartorneq. Qujanaq. Demokraatit, maani kommunimi inissarsiortutut, kommunip inissiaataanut allatsissimasut 700-ngajaat taakkua initaassappata qanoq piviusorsiortigiva? 900 sinneqarput maani Ilulissani inissarsiortut. Qivi ajornartorsiut Pallip nammineerluni oqaatigivaa. Ilumoortuuvoq piviusoq. Ukiut qulit matuma siorna illoqarfiga manna qimannikuuara. Nunarsuarmi angisoorujorujorujummik nunatalik. UNESCO pillugu ilaatigut killilersorneqarnikuuvunga annertuunik. Nammineq akissaqarama illutaarusukkama nammineq ilungersornikuuvunga kommunimut uteqattaarlunga toqqavinnik perusullunga nammineq akilikkannik sanarusullunga. Kisianni taakku kommuni oqartarpoq toqqaviit taakkuinnaapput, inissaaleqisoqarpoq, inuit ilaqutariit ikattorparujuit illussaminnik nammineq sanarusupput akissallit. Isumaqarpunga nukiit tassunga atussagigut inissianinngaanniit taanna nammineq illortik pigilissammassuk inissaqalerlutillu allanik. Kisianni taanna aporfigissanngilarput. Ukuami inissarsiortut ilissitulli tassa illutaarusuttutut akissallit. Taakkuami. Taakku akissallit. Akissaqanngitsut. Taava taakkua inissaqarnerulissammata una aamma oqaatigisariaqarpara ilumoorsinnaanngilaq nunatsinni aalisartut akissalissuit nunaqarfimminni angajoqqaaminni najugaqartut suli kommunimut saaffiginnikkaangamik toqqavissaqannginnamik. Kinamiut Japanimiut takugaluarunitigut illariilissagaluarput inissamik ulikkaangaarmat toqqavipparpassuit ila nunarujussuarmi nunaqarpugut ilumoorsinnaanngilaq illuliorsinnaanngitsugut toqqavissaqannginnatta. Siuttuusariaqarpugut, kommuni manna siuarsimanerpaasariaqarpoq, tamannalu uagut Demokraatini qulakkeerusupparput, toqqaviit sukkanerpaamik sananeqarlik, inuit akissallit illutaarlik, taava inissaaleqineq appartissinnaavarput sukkasuumik. Piumassuseq kisimi tassani uani tassa kommuni inaataannut pivagut. Kommuni inaataannut utaqqisut taakku eqqartoratsigit, Inuit Ataqatigiit ilissi qanoq iliussavisi? Ikilisassappata taakku, ikilissappata taakku. Inatsisitaaffipput inissaqarneq, inissaqartariaqarneq uani pineqarpoq. Uanilu inissaaleqinerujussuarmi assersuutitut avani ilaatigut inoqutigiit qulaaluaasartuni annertoorujussuarmik ajornartorsiuteqarpugut. Taamaattoqartillugulu ajorsartuusarput meeraq. Periarfissaatillugu maani Ilulissani avataani aningaasaliineq, taavalu aningaaseriviit taarsigassiisarfiit atorlugit aningaasanik kaajallatsitsissuugut. Taavalu avannaatungitsinni aningaasaliilersuissuugut ilaatigut meeqqat inuusuttut ilaqutariittut ingerlariaqqinniartut angajoqqaaminniit alloriarlutik aqqutissiuullugit aamma utoqqaat angerlarsimaffeqanngitsut aamma amerligaluttuinnarput. Utoqqaat piginnaaneruleriartortillutik nammineerisaminnik angerlarsimaffeqarusunnerat ersarissiartortoq aamma aqqutissiuutissavarput. Tassanilu aamma Inatsisartutigut aningaasalersuinerit avaqqussinnaanngisagut aqqutissat ilagivaat. Tassani pilersaarutit ersarissut suliarisariaqarpagut aammalu malugineqartariaqarpoq qinigaaffiup ingerlanerani Kullorsuarmiuppat, Ukkusissaniuppat, meeqqanik ilaqutariinnik inissaqarniarlutik alloriaqqinniartut aamma periarfissaqartinneqarnissaat. Qujanaq. Uunga sammisatsinnut tassa kingulliulluni uani akissut Atassut, ilissi qanoq iliorniarpisi? Tassa ilaqutariinneq nunatta ingerlanerani sukarsuuvoq pingaarnerpaaq. Angerlarsimaffillu toqqissisimanartoq, ilaqutariinni aamma toqqissisimasunut pilersitsiffiusarpoq. Meeraq tassani iluamik perorsinnaasariaqarpoq angerlarsimaffeqarluni toqqissisimanartumik. Ilami maannakkut oqartuarpugut ilinniarsimasunik amigaateqartuarluta. Soorunalimi ilinniarluarsimasortagut amigaatigisagut takkukkunnanngillat inissat ajorpata. Taanna tupinnartuliaanngilaq namminermini. Ukua neqeroortitsisarnernut allanullu tunngasut akisuallaartarpata qanoruna taava ujartuisariaqartut immaqaana arlaatigut tassani pikkoriffeqarsinnaasut social entreprise, fagentreprise tamakku eqqartorneqarsinnaapput ilaatigut. Qujanartumillu aamma Siumuminngaanniit taaneqarpoq taanna Avannaata Development aamma uanga nammineq ilaatigut Atassummi kommunalbestyrelsimi ilaasortatut taanikuusara Avannaata Developmentimut taakku ilineqarniarlik. Tassuuna kiisami isumaqatigiiffeqarnerput aamma erseqqissumik nuisissinnaasariaqarpoq. Taava tassa kommunimi inissarsiortut taakkua tamakku kommunimi ineqarneq liberaliserernerusariaqarparput. Namminersortunngorsarnerusariaqarparput. Assigiinngillat atukkat Ilulissaniippugut uagut massakkut maani, kisianni Qaanaami pissutsinut ataatsimilluunniit assersuussinnaanngilarput maani inooriuserput. Taamaammat nalimmassagassagukku sumiittut sanaartorujuusi maani Ilulissani ajornaquteqanngitsumik immaqa liberaliserernerusinnaavarput namminersortunngorsarnerullugu. Kisianni una inissiaqarneq Qaanaami qanoq taava allaanerusumik aaqqiissusiorfigisinnaavippoq, tassani eqqarsartariaaseq allaat tussuarput. Kommuni ataasiugaluarpoq. Kisianni innuttaasuit assigiinngillat. Eqqarsartariaaseq allaanerusoq. Eqqarsartariaaseq arlariippassuit atornaartariaqarput tassani. Aap, qujanaq. Tassa nalunngisatsitut Ilulissani imaq pequlaallugu ukiut pingasut qaangiuppata mittarfissuartaarnissaa naatsorsuutaavoq, taanna massakkut oqallisigissavarput. Taava uani tikittartut tassa eqqaassagaanni Ilulissani timmisartumut ilaallutik tikittartut ukiumut 45.000 tungaanoorput. 2050-imilu 112.000-it tassa missaaniilissapput. Taanna taassuma eqqartornerani ukiut pingasut ullut sukkaqimmata, aaneralaannguaq, qanoq iliorniarpisi siullermik, Demokraatit? Takornariaqarfissuanngornialerpugut, isumaqarpunga periarfissaq una pikkoriffigiuaannarnikuusarput namminersortuuneq, suli annerujorujorujummik siammartariaqarparput. Qivi, takornarialerisut nammineerlutik oqariartuuteqarnikuupput, mittarfissuaq taama angitigisoq nammineerlutik maani nammassinnaanera killeqarmat, taamaammat una aamma oqartartugut Uummannarlu Upernavillu Qaanaarlu ilungersorlutik piareersartariaqarput. Qivi, ila unissarneqarnikuuvugut sakkortoorujorujussuarmik Inatsisartuni mittarfissuaq maani aalajangiutileratsigu. Aappaluttukkut naameernikuupput, kisianni oqarnikuuvugut ineriartortariaqarpugut sanngiinnerusortagut akissaqartikkumallugit. Taamaammallu-una pingaartorujorujuusoq. Kommuni massakkuminngaanniit namminersortunut akulerunnaveersaartariaqarpoq imatut paasillugu, namminersortut piareersartariaqarpai arsaartornagit. Namminersortut toqqammavissinneqartariaqarput aningaasarsiornissatsinnut sulugut ikkunnikuuagut, massakkut apeqqutaaginnalerpoq maani inuit liberaliusut, inuit nammineerusuttut qanoq periarfissaat torluarusunnerlugu. Aningaasaqarnerput maani qummut aallarnialerpoq. Piffissaq tulliuttoq. Qummut aallarnialerpoq. Uani mittarfissuit eqqarsaatigissagaanni Ija ilissi qanoq kommuni takornarianik tikikkuminassappat annertunerpaamillu aningaasatigut isertitassaqassappat suut siulliullugit piareersarneqalerissappat? Tassa oqaatigilara Inuit Ataqatigiinni mittarfinni pilersaarutit tapersersorluinnaratsigit. Aammalu ilassutigalugu oqaatigilara inuussuissarsiortut maani kivitsisinnaassuseqarnerat upperilluinnaratsigu. Assigiinngitsutigut pilersaarutit taakku agguataartariaqarput. Ilaatigut nunaminertaqarnikkut periarfissat aaqqissuunneqarnissaatigut, ilaatigullu aamma suliffeqarfiit suli qaffasinnerusumik suleqatigeriaatsit assigiinngitsut atorlugit periarfissanik inerisarnissaanut aqqutissiuunerisigut. Mittarfissuaq imminit mittarfissuaannaanngilaq. Aningaasarnigut kaavititsissuerujussuusartoq, immikkoortortaqartoq ammasumik matoqqasumillu. Taamaattumik nunarsuarmioqatigiinni inatsisit assigiinngitsut tunngavigalugit tulluussarfiusinnaasunik inuussuissarsiortortagut aqqutissiuutissavagut, niuffaffiit nutaat ornilerpagut, niuffaffiit nutaat tikillugit nittarsaassissuugut, USA-juppat, tulunaajuppat, imaluunniit piffiit allat, taakku tassaapput nutaamik suleqatissagut inuussuissarsiornermilu taakku inerisaasunik pilersiortiortornitsigut nukiit annerusut pilersikkiartuaarneqassapput. Tassa taanna aqqutissaavoq, ukiullu pingasut suunngilaq. Massakkut sukkanerusumik aallartisarnissaq ingerlattariaqarpugut, neriuppungalu aamma tamatta peqatigiissutigisariaqaripput, piumassusaami inunnimmat, inunnissammat, sulerusussuseq inummiittoq pinngippat aamma tassuuna ineriartoqqinnissaq pisinnaanngilaq. Suleqatigissuugut. Qujanaq. Ukiut pingasut sukkasoorujussuupput, Atassut ilissi ilumut piareersimavisi? Nuummi ulappupput, uagut maani immaqa taama sukkatiginngilaq piareersarnerput. Mittarfik namminermini naammassiguni mittarfiinnaavoq, taama oqarsinnaavugut uagut. Uagut nuna nammineq pikkorinnitsinni tunavut tunisassiorsinnaanitsinni, avammut immitsinnut tuniniarsinnaanitsinni kommunitut piorsagassarput inuussutissarsiornikkut inerisaaniarluta. Takornariaqarneq tassani aallunniarutsigu aningaasarsiorfittut pitsaanerusumik siunnerfeqarniarutta. Qangalili takornarialerisutta ujartugaat takornariaqarnermut periusissiaq naammassineqaqqaalaartariaqarporluunniit. Tamakkoqartigata aqussinnaanngilaq, takoreerparput Islandimi kukkoreernikuusut takornariaqarnermut periusissiaqaratik taavalu inatsiseqaratik isaatitsilerami qanoq ajornartorsiutiginera maannakkumut allaat naammagittaalliutigalugu. Piareersimavisi? Inuussutissarsiornermut siunnersorteqarneq tassalu kommuniminngaanniit taanna maannakkut ingerlanneqartoq namminersortunngorsarneqarsinnaanera siunnersuisarnerup ilaatigut ernisussiortutut inuussutissarsiortunut taaneqartartoq taanna. Tamakkua namminersortunngorsarsinnaanerit ammatittariaqarpugut neqeroortitsinikkut, illoqarfiit sisamat tamaasa siunnersortinik pilertariaqarpugut nammineq nunaminni taakkua siunnersuisinnaasunik. Tassami takorluulaariartigu maani Ilulissani siniffiit, unnuiffiit, siniffiit eqqarsaatigereerutsigit 500 sinneqarput. Kisiannili ataatsimilluunniit avannamut qiviarutta taakkununnga kisitsisinut qanillattoqqajanngillat. Kingusinaareeqqavagut tassani, tuaviortariaqarpugut tassani. Taava siunnersuineq pitsaanerusumik namminersortunngorsarneqartariaqarpoq innuttaasunut qaninnerusumik qitiusuminngaanniunngitsoq eqiterussani atorunnaarlugu oqartussaaffik qanimut innuttaasunut siaartariaqarpoq. Atassut qujanaq. Uani tassa ukiut pingasut sukkasuupilussuusutut eqqartorpagut. Naleraq ilissi. Naatsukullannguami akisarsinnaasuugusi, qujanassagaluaqaasi piffissaami ingerlalertupallakkami. Uummamioqartigisut Naleqqaminngaanniit avannaata inerisarnissaanut naatsunnguamik kisitta akitinneqartarnerput uggornalaarpoq. Aamma naqqilaassavakka 45.000-inut kisitsisit tassa nunap iluani Aasianniit Qeqertarsuarniit Uummannamiit maanga aqqusaartut angalanermik ilanngunneqartarput. Atlantikkut ikaarlugit mittarfik pivat, tassani ikaartartut ukiukkut 5.000-iupput qaammatit qulaaluit ingerlanerani, aasaanerani 15.000-iupput. Taamaammat uagut Naleqqami oqartugut ukiuunerani sapaatip akunnera ataasiaannaq ikaartalertussaammat 56-iilernerat kuaqatigiissillugu ilaasoqartartoq 11.99 nunatta iluani kalaaleqatigut tikillugit niueqatigiinnukkut akikinnerusumik angalalernissaq nunaqavissut nammineq mittarfiit sanallugu avataaninngaanneersunik pinnatik suliarineqarnissaat salliutikkaluaripput. Taamaammat puipassaarutigineqartarpoq aappaluttunut oqalullutik qalipaasersuillutik akerliugaluartugut. Kisianni uagut naggataani naameersimavugut taanna akisuallaaqimmat aamma maannakkut isertuullugu uppernarsivarput takoreerparsi tusareerparsi 900 millionit saqqummertoorput. Taakku 1,8 milliardimik naleqartussaapput. Uani tassa suli isertuussipput. Ukiut pingasut qaangiuppata mittarfissuaq takuttussaasut qanoq iliussanersoq apeqqutigivaa. Suu, taanna tikilerpara. Akipallalaaruk. Naatsumik tikilerpara. Tassa uagut taakku tamaasa saqqummiunniarpagut innuttaasut peqataasariaqarput, aalajangeeqataasariaqarput imaannaanngitsorujussuarmik eqquisinnaagamik. Kisianni mittarfiit orninnerani uagut suleqataassaagut ingerlaqqissavarput, amerlanerusartut aalajangersimasaat peqataaffigeqqissavarput. Ilulissat Avannaa periarfissarpassuarnik ulikkaarpoq. Multihallit titartarneqarnikuusut, minihalli maani periarfissanik internationalimik inissinnissarput uagut Naleqqami takorloorparput. Tamaani ingaartuutaat 90 procentia fondit avataaninngaanniit siunnerfigalugu tikkuartuilereernikuupput, 10 procentia kommunimut noqqaneqarnikuugaluarpoq, tupinnaraluartumik naameersimavaat, uagut taanna aqutsisuujussavarput fundraiserimik tassa fondinut aningaasannanniartartunik atorfinitsitsinikkut ila siunissaq qaamaq. Nunatta Qitornai ilissi mittarfissuassaq ukiut pingasut qaangiuppata atuutilissappat maani siuarsaanissamut suut piareersarniarpisigit? Tassa marluttut ittutut uanga avissinnaavara. Tikikkuminarsarpugut, angalaffigiuminarsarpugut, aningaasarsiorusuppugut. Taava siornatigut angalariuserput, Kangerlussuarmi unnueqqaartarput, maani unnueqqaarsinnaapput, Upernaviliartut, Qaanaaliartut. Taava una atussuarput maanngaanniit toqqaannaq tikikkunik avannamut ingerlasinnaapput, avannaani takusassarpassuaqarpoq. Maani illoqarfimmi aamma immikkut atorluartariaqarparput, meeraavugulli takorloortuaripput, aalisakkat pikittut, suaat pikittut, kaattaasinermut, kiilu aalajangersimasoq, ikaarunneqartalersinnaaneri. Taava taamaalilluni aningaasarsiornikkut aamma annertunerusumik iluanaarsinnaavugut maani illoqarfimmi. Tassa iluanaarutissat taakkua ersaripput ilissi takorluukkasi. Uani mittarfissuup takkukkiartuaarnerani ukiut pingasut qaangiuppata takorloorneqartut naatsorsuutigineqartut Siumumi ilissi qanoq piareersimatigivisi? Oqaatigilaassavaralu tassunga tikitsinnatta naatsukullannguamik akilaartarussi. Taava sumiiffiit ukua tulliuttut tassagut tamaasa akiniassavagut. Naatsukullammik aajuna ukiuni pingasuni kingullerni suliarput illoqarfiup avannamut alliartornissaanut pilersaarut mittarfik eqqarsaatigalugu. Mittarfiup ineriartorneq annertooq pilersittussaavaa. Kinaalaqut unaavoq nalornisitsisut. Nalornisitsisoqartillugu aningaasaliiniartut uninngasarput. Suu. Nalornisoqartinnagu kikkut tamarmik ilaassapput. Nalornisoqassanngilaq, Siumuminngaanniit piareersimaffigivarput mittarfiup pilersinnissaa. Nivi isumaqatigilluinnarpara, Bentilu. Namminersortut, nammineq massakkut aallartereernikuupput, suli taakkua kivitsineq annertunerusut ingerlatissavaat, maani ilisarnaatigivarput, imminut akilersinnaasumik inuit namminneerlutik, privatit, namminersortut, sapiissuseqarlutik, takornariaqarnermut ingerlatsimmata, suli taanna ingerlateqqissavarput, suli annertusassavarput. Kommuni tamakkerlugu, mannaannaanngitsoq, aamma kommuni killeqarfia apeqqutaanngilaq, Aasiaat, Qeqertarsuaq, Qasigiannguit tamarmik ilaassapput. Tassa piareersimavusi. Piareersarpugut, suu. Piareersarpusi. Oqaatigeqqilaarlara tassa naatsumik akisassasi uani massakkut aallartileratsigit, piffissaq ingerlalertupallammat allamut ingerlaqqissaagut. Tassa kommuni isorartoqimmat, kommunalbestyrelsimut isissagaluarussi qinersisartut sumiiffimminni suut suliarinerisi tusassallugu soqutigissaqaat. Ilulissat aallarniutigigutsigu, Aqqalu Jeremiassen, illit kommunalbestyrelsimut isissaguit Ilulissani suna siullertut suliniutigissaviuk? Ineriartoqqinnikkut taanna inuussutissarsiorneq inerisarneqarsinnaanera eqqarsaatigalugu aatsaannguaq oqaatigisara tassaavoq inuussutissarsiortunut ernisussiortunut taaneqartartut taakkua tassalu siunnersuisartut namminersortunngorsarneqartariaqarput illoqarfinnullu sisamanut siammarlugu pisariaqartuuvoq maannakkut pisariaqartipparput qitiusuminngaanniit aqutsinerup illuaallatsinneqarnissaa qanimullu oqartussaaqataanermut siammartitserinissami inuussutissarsiortut nammineq aallarnisarusuttut pitsaanerusumik siunnerfeqartumik ingerlalersinnaanissaannut aqqutissiuussinissaat kommuniminngaanniit. Taakku illoqarfiit tamaasa tikinniartussaassagatsigu naatsumik, Demokraatit ilissi. Ilulissani suna? Ilulissanut siullerpaatut suliassarput tassaavoq illoqarfiup tukannerujorujorujussuaq aaqqittariaqarparput. Illoqarfipput tikikkuminartuusariaqarpoq, taanna normu etsiuvoq. Aappaattut Ilulissani namminersortoqarfissuuvugut, inuit nammineerusuttut kisianni kinguarsimanerpaavugut namminersortunik siuarsaanermut. Naalleraatit annertuallaaqaaq namminersortunik, taakkuukkua nappatai massuma kommunip. Tassa naatsunnguamik akilaaq tassa oqarutta siullertut tassa tassunga killikkut naasarlugu. Aappaatunngitsoq kisianni taamatut naatsukullannguanik. Ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit Ilulissat uani Ilulissani kommunalbestyrelsimi isissagussiuk suna siullertut suliariniarpisiuk? Tassa Ilulissat aningaasatigut kaavisitsisut kommunimi inissisimasoq. Taamaattumik aningaasanik nutaanik aallartisaaneq tunngavissaassooq. Taanna kommunip sinneranut aningaasaleeqqissinnaanissatsinnut nukissatsinnut tunisisussaq. Tassanilu inissialiorneq annertoorujussuarmik tunngaviuvoq. Aamma ilaqutariit avannaatunngitsinniittut aamma angerlarsimaffeqarsinnaanissaannut sammiviit angujumallugit isumaginninnerup iluani aamma sunniuteqartartut taakku pitsanngorsaaffigiumallugit. Qujanaq. Taava Nunatta Qitornai. Uagut tassa ukiut sisamat ingerlanerani qassutaarsiutaasartut tamarmik qallorneqartalissapput, qassusersornaagaangat imartattanaqqat oqimaatsoqarfiit piiaaffigisariaqarpagut kommunimi ilaalluta pissutigalugu ukiut 30 aalisartarput, pisaqaraangami ammoortarput, saaniinnanngoraangami qummooqqittarput, taakkua ukiut 30 aalisarunik peqassutsimut innarliissapput. Tassa pissutigalugu taava avannamut ingerlassuugut tamaasa taakku aalisartut skattimorutaani piiartalissuagut peqassuseq innarlerniarnatigu inuutissarsiuterput saniatigullu ungdomsklubbi sapaatikkut ammasalissapput. Tamarmik matoqqasarput avannamut saaffissaqanngillat. Tassa naatsukullannguamik akisarnissarsi uani piumasaqaara. Naleraq ilissi. Qujanaq. Ilissi suliniutissarsi siulleq. Tassa kommunip pilersaarutaani qiviarsimagaanni uagut piviusorsiorluta oqaluttarpugut tamarmik mittarfiit aamma qujageqqusaarnata piviusut kisitsisit aallaavigalugu oqaluttuarisarparput. Qujageqqusaarnata atortuunngilarput. Uani piviusut Ilulissani atortarpagut. Suliniutissarsi aamma siulleq. Suliniutissarpassuit pilersaarutit saqqummiussaat tassunga tunngapput. Kommuni aningaasanut budgetia qiviaraanni ukioq manna sanaartorneq 100 millioniminngaanniit 86 millionimut apparpoq. 22-mi 66 millionimut appassaaq, 23-mi 66 million. Tassa ila pilersaarutinik ulikkaartoq aningaasassaqanngitsut piviusorsiortumik taanna. Suna siulleq suliarissavisiuk, ingerlaqqittariaqarpugut. Isumaqarpugut ineriartoqqissagutta borgmesteri nukittooq avannaatut pisariaqartikkaa. Naalakkersuisut aningaasarparujussuit avannaanut Demokraatit nuannaangaarlutik selskabsskatsi peerpaat, kisianni kommunini 25 millioner aavaat. Aap, uani illoqarfiit pivagut, Naleraq. Tassunga unitsittariaqarpakkit aamma piffissaq. Aningaasarpassuit avannaaninngaanniit tigooqqarneqarami. Tassa uani illoqarfiit pivagut. Taava fundraiseri. Ersarinnerusumik taakkartugassaqanngikkuit unitsittariaqarpakkit. Taava siumut ilissi suna Ilulissani siulleq suliarissavisiuk? Tassa Ilulissat ineriartortinnera suli sukkatseqqinneqartariaqarpoq, kommunip sinneranut aningaasalersuineq annertunerusumik pissapput. Ajornartorsiuterpassuit taajorpagut, aningaasat nutaat aatsaat pilersikkutsigit kommunerput suli kivinnerusinnaavarput. Taamaattumik Ilulissat illoqarfiillu allat piorsarniarutsigit mittarfik pinngitsoornagu piareersarfigalugu annertuumik ineriartortitsineq ingerlattariaqarparput. Inissaaleqineq qaangertariaqarparput, takornariaqartitsisut amerlisariaqarpagut, tassa pingaarnerpaaq suliassagut. Aningaasat nutaat pilersinniarutsigit taakkua aqqutissaapput. Aap, qujanaq. Massakkut imaalissaagut, tassa illoqarfiit suli pingasut eqqartussagatsigit piffissarpullu aamma sivisuujunnaarluni. Uummannami, maani Uummannaq pissavarput, sapinngisannguamik oqaaseqatigiinnguanik oqartarsinnaavusi. Uummannarmiummi tassa iserussi suna suliareqqaassagissi naatsorsuutigisinnaavaa Demokraatit? Uummannaq ineriartortinneqartariaqarpoq, aalisartuni maanitulli ulikkaavilluni ulikkaarpoq. Nunatta aamma aningaasivissuarivaa Uummannaq. Kisianni isiginngitsuusaarneqarnera taanna unitsittariaqarpoq. Inissiat ineqarnerit siuarsartariaqarpagut, kisianni aamma tunitsiveqarnerit aalisartut unittaqattaartarnerat unitsittariaqarparput. Aap, tappikani. Una, aap, aappi. Uani, qujanaq. Tassa naannerpaarpaamik Inuit Ataqatigiit. Ilissi Uummannami suna? Tassa inuussutissarsiornermi siuarsaaneq Uummannami pingaaruteqarluinnarpoq. Takornariaqarnikkut annertusaaneq aamma aalisartut atugarisaat aamma sillimaniarneq eqqarsaatigalugu umiarsualiveqarnermut tunngasut pitsanngorsartariaqavissortuupput Uummannami. Qanitaanilu. Qujanaq. Yes. Nunatta Qitornai, ilissi. Uummannami nipilersornermi sungiusartarfik peerneqarnikuuvoq, peqaleqqittariaqarput, pissutsit assigiinnerusariaqarnerit tassani takussutissaapput, saniatigullu aamma ikuallaavittaartariaqarput. Aap, qujanaq. Qujanaq illillu. Taava tulliuppoq Siumut. Inissaaleqineq. Taassuma qaangernissaa. Imaanaattumi taama kigukkit. Pisariaqarpoq. Aap, qujanaq. Taava Atassut. Saaffiginnittarnerup kommunimut namminersortut saaffiginnittarnerat aallarnisarniartut aporfilersorneqartarnerata piaartumik aaqqiivigineqarnissaa inuussutissarsiortortagut suli ingerlariaqqikkusullutik saaffiginnittartut aporfissarsiuunneqartarnerat pisortaniit aaqqittariaqarpoq. Qujanaq. Naleraq, ilissi Uummannami suna iserussi siulliullugu naatsorsuutigissavaat, suna naatsorsuutigissavaat? Tassa aningaasaliineq ingerlaqqittariaqarpoq pilersaarusiukkamik. Uummannami allanilu namminersortuaqqat aallarteqqittariaqarput ilinniartuuteqarsinnaaneranut allatigullu taakku aqqutissiuisuupput. Ila inuutissarsiornikkut oqaluttorujussuuvoq taakkartortorujussuarput angisuunngorlugu kisianni kommunip pusiatsiaq qiviaraanni inuutissarsiornikkut inerisaaqqinnissamut 4 procentiinnarmik inissisimavoq. Taamaammat taassuma aamma annertusillugu ernisassiortutut aallarnisaasutut inissikkiartornissarput Naleqqaminngaanniit aqqutissiuussavarput. Qujanaq. Upernavimmiut tikippagut tassa naaligaluttuinnarput, Inuit Ataqatigiinni aallartikkutta uunga ingerlapallassaagut. Isumaqarpunga uani nunaqarfikkaajusumik avaqqussinnaanngikkipput, isumaginninnerup iluani sullissinerit qaffassarneqarnissaat sulisutigut nukittoorsaanerit pikkorissartitsinerit inissaaleqinermullu attuumassuteqartut. Qujanaq. Qujanaq. Demokraatit. Inuit illutaarusuttut sullittariaqalerpagut, illutaartariaqarput piumasut akissaqarput tappikani aalisarluaramik. Taanna suliarisariaqarparput piaarnerpaamik. Qujanaq. Nunatta Qitornai. Qatserisartoqarnikkut nunaqarfiit qulit ilaaluunniit aserfallassimagaaramik illumut qatserinissaminnut nukissaqanngillat. Taamaattumik taakani qatserinermut upalungaarsimanermut piareersartariaqarpugut illit ikuallalerpat qaminnagu inuttaa annaanniaannarlugu annaanneqarsinnaanngilaq. Aappi, tassa kommuni taamaassinnaanngilaq, aamma pussitaartariaqarput innarluutillit. Siulliullugit illit taakkua qatserisartoqarfik sulissutigerusupparsi. Taava Naleraq, Upernavimmiut. Tassa Upernavimmi aamma allatulli periarfissanut ulikkaarpoq, qitiusumi aningaasaliisoqarnikuugaluarpoq nammineq illuliassat sanaartorneqaqqinnissaat. Kommuni pitaartarnissaminnut noqqaalluni oqalukkaluarpoq, borgmesteri aamma pitaartarnikuugaluarluni natunngitsoortarpaat taakku atorneqartalissapput. Nunagissaaneq sanaartorfigissaaneq ingerlaqqissaaq. Siulliunniarpasiuk? Taamaalilluni sanaartorneq aallartippat aamma avatangiiserisai ilanngullugit ineriartoqqilerniassammata. Aalisarnikkut avataani uani sanaartorneq siulliunniarpasiuk? Taannaana eqqaamik. Aap, qujanaq, qujanaq. Atassut ilissi. Kullorsuarminngaanniit 100 tikillugu eqqaaveqarnikkut aaqqiissuteqarnissaq. Qujanaq. Siumut ilissi. Inissiaqarneq eqqaaveqarnikkullu aaqqiinissaq. Aap, Qaanaaq, tassa tikipparput maannakkut, maanngaanniit taanna 1000 kilometerit missaanni ungasitsigisumiittoq oqaatigereerparput siuliani. Siumumi aallarteriarlugu ingerlassaagut, Qaanaarmiut, kommunimut iserussaq siullertut sumi suliniuteqarnissarsi naatsorsuutigisinnaavaat. Aqquserngit, inissiaqarneq, eqqaaveqarneq. Suliassanik ulikkaarpugut. Qujanaq. Atassut. Saaffiginnittarneq attaanginnaq tikinneqarnikuuvoq, inuit pisariaqartitaat suunersut tusarnaarlugit qanimut naalaarluta misissoqqaarusupparput sorpiaa taakku tappavani amigaataanersoq. Taamaammat ataasiinnarmik tunaartalerata nammineq qanimut tikillugit paasiniaaqqaarfigerusuppugut sunarpiaa amigaataanersoq. Qujanaq. Naleraq. Tassa aalisarnikkut siuarsaaneq ingerlanerat minus 30 sikkalerortut immamut errortuisariaqarlutik maannakkut kitsilersinnaanerani tamakku pitsaanerusut aqqutissiornissaat, taava ineqarnikkut siuarsaaqqinnissaat, piniarnikkut killilersugaasorujussuuvoq kommuniminngaanniit naalakkersuisunit illersorlugit pitsaanerusumik atuaqarnissaat ingerlaqqissapput. Naleraq. Sorleq. Tassa ineqarnikkut aalisarnikkullu ineriartortitsineq. Aa, qujanaq. Nunatta Qitornai. Piviusorsiulaartumik oqassuunga. Inunnik isumaginninnermi sullissisut ilinniartinneqassapput pikkorissaarneqarlutik. Takusinnaavarpummi unnummut oqariartuutigineqartoq. Inuit sullissinneqarniarnerat. Tassa inunnut sullissinneqarniarnerat. Imaakkami. Siullertut. Siullertut inunnik. Taanna taava sanaartorneq. Sanaartornerlu aappi. Demokraatit tulliuttariaqarput, ilissi. Pingaarnerpaatut suliassarput tassaavoq piniakkaminnik isiginnaartuuinnaunnaarnissaat, killilersuineq annertuallaaqaaq, nunarput tamaat pilersorpaat mattanni neqinillu isumaqarpunga killilersuineq annertuallaaq, taanna suliarissuarput. Suliarissavarsi. Uunga Qaanaamut tunngatillugu Inuit Ataqatigiit. Qaanaarmiut timersortarfeqalissasut kissalaartumik timersorfigisinnaasaminnik, taamatullu aamma inissaaleqineq. Qujanaq. Taava maannakkut isumaqatigisariaqarpassinga pissutigalugu aperigussi taava atia ataaseq taassavarsi imaakkami. Taava qinersisartut ilissilumi pinngitsoorasi pissangagisarsi tikipparput, tassa qinersinerup kingorna kina borgmesteringussava. Ilaa kinamita. Naatsorsuutigaara sassarassi ima qinerneqarsimatigissagaluarussi borgmesterinngornissamut piareersimassasusi. Palle Jeremiassen, illit ingerlaqqinnissamut piareersimavit? Uummateqarfigigakku aap ingerlaqqinnissamut piareersimavunga. Ilissimi IA. Avannaata Kommuniani siuttunngussagaluarussi kina borgmesteringussava? Inuit Ataqatigiit piareersimalluinnarpugut, aamma kommunalbestyrelsip suleqatigiittoq, suleqatillu ataqqillugu peqateqartut siuttuuffigissallugit piareersimallugit. Atermik taasisarnissarsi uani piumasarivara. Aa. P. Christiansen. Aa. Demokraatit, kinaana ilissinni borgmesterissatut piukkunnarnerpaasoq? Avannaani inuit liberaaliupput, liberaaliujuaannarnikuupput, piffissanngorpoq liberalimik borgmesteritaassasut. Taannalu inuiaqatigiit nammineq aalajangissuaq qinersinermik uagut piareersimavugut. Qujanaq. Naleraq, ilissi maani kommunimi siuttunngussagaluarussi kina borgmesteriussava? Qularnaatsumik ataasiuvoq, inuit avillutik liberalimik kisimi borgmesteriuniartoq, socialimik kisimi borgmesteri pinnagu, inuit ataatsimoorfigisinnaasat borgmesteri kikkut tamarmik borgmestereerisariaqarpaat, qalipaasersorneqanngitsumik, uagut atimut taaseriarnianngilagut, uagut qinigaanerpaat nalinginnaasumik borgmesterinngortaraluarpoq, kisianni inississinnaanerat assigiinngitsut takutikkumaarpaat kina taamatut inissittoqassagaluarpoq toqqarneqassanersoq. Qujanaq. Aqqalu Jeremiassen, illit tassaavit, Avannaata Kommuniani aprilip arfernata kingorna borgmesterinngortussaq? Sassartarpugummi immitsinnut piukkussimagat. Inuk sassarunnanngilaq allamik toqqagassaminik borgmesterinngortitassaminik piukkussilluni. Aqqalu piumappassuaq Avannaata ilaana borgmesterinngorumaarpunga soorunami. Tassa, tassa. Svend Møller, illimmi piareersimavit? Sapiunnanga sassarpunga, isumaqatiginninniallaqqittuuvunga. Taannalu naaperiaassutigineqarsinnaavoq, immaqa uani qinersinivimmiunngikkaluartoq. Qujanaq. Yes. Partiit sassartitaat qujanaq takkussinnaagassi. Taamaalilluta apeqqarissaarneq naanialissavarput. Partiit kommuninut qineqqusaartitaqartut qineqqusaarutaat kanalimi maani aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa aallakaatinneqassapput. Kommunimullu qineqqusaartitsinerit Nuummi nanginneqartinnagit Inatsisartunut qinersisartunik ataatsimiititsinerit maani Ilulissani tallimanngorpat aallarnerneqassapput. Eqqaamallugu takkullutit aammali Facebookimi quppernerput KNR-imi qinersineq aqqutigalugu apeqquteqarsinnaagavit. Unnummut qujavugut, ajunnginniarisilu.